Маны күнү туран. Арай бу диэки аҕалан биэрэр да. Чокс болар. Бүгүн телефоны. О, хочу картинка маракала. Эн бар буолаҕын да? Оннук көрдө. Бара турар. Бара турар да? Хайдах тохтотобутуй? Пока тохтотон Выключи. Вот так. Сын который алыр Камера дүмбелі. Hadi. Туоҕун улаатын ой извиняюсь. Ha, bu gıdıktan. Ananı Evet. Кирен олор. Эйгэтигэр кэнчээри ыччаппытын сугутан үөрэтэр үөрэх үлэһиттэрин, күүс-көмө, өйөбүл буолар партнердарбытын саҥа 2021 22 үөрэх сыла саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибитин көҥүллээҥ. Ааспыт сыл ситиһиилэрэ бу сылга бигэ тирэх, үктэл буолан үтүөҕэ, кэрэҕэ, сырдыкка даҕаттын. Ыраас ыра санааҕыт куосун анньар кынат буолан үөрэх билии кыһатын кыырайа көтүтүөхтүн. Wi-Fi бар olur. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Михаил Михайлович Соровка. Ити үтүө күнүнэн күндү кэрэни, үйэлээҕи, сырдыгы, кэнчээри чакка саҕар үөрэх халаатын үлэһиттэрэ Эмиий биир үөрэхпит дьыла саҕаланна. Быйыл 307 оҕо оскуола боруогунаан бастаан ыллар бастакы кылааска киирдилэр. Быйыл сүүрбэ 21 үөрэх сылыгар һылын 167 оҕо бүтэрдэ. Бу 167 оҕоттон 72-те үрдүк үөрэххэ киирдилэр, 12-те орто анал үөрэххэ киирдилэр. Бу иһигэр 118 оҕо киин бустарга, центр бустарга киирдилэр. Бу куһаҕаны көрдөрүү. Мин кэккэ аҕыйах улууһу кэннээн көрдүм. Биһи гиэнэ куһаҕана суох. Онон бу билиҥҥи кэрдиис кэмҥэ буолан баран хааччахтааһын кэмигэр дистанционнай үөрэх форматыгар Оҕолорго эһиги бэйэҕит тулуургутунан, дьулуургутунан, талааҥҥытынан билиини бэрэргэ итинник көрдөрүүнү иһитиспиккит үчүгэй. Онон Таатта улууһун дьаһалтатын аатыттан, төрөппүттэр общественность аатыттан таһаарыылаах үлэ иһин барҕа махтал тылларын этэрбин, тириэрдэрбин көҥүллээн. Мен бу тахсан маннык хүбэһэргэ буоллун диэммин эппин тохтообоппун тоойдохха атырдьах ыйын бүтүүтүгэр республикаҕа үрдээх үчүгэй Августовскай республика үөрэх халаатын үлэһиттэрин мунньаҕа буолла. Буолла үрдээх үчүгэй площадкалар үлэлээтилэр. Образовательная, образовательная среда, профориентационная работа, цифровая трансформация курдук элбэх площадкалар үлэлээтилэр. Миэхэ үөрэх халаатын халалтата биһи дьоннорбут онлайн киирэн кытта олороллор, истэ олороллор диэн доклад, докладтыыр этэ. Онон ити туох ирдэбиллэр туралларын туох хоруктар туралларын онно эһиги барытын ылбыккыт. Онон ким истибит, ким кыттыбыт, кыттыбатах коллегаларгытыгар тириэрдиэххит. Ил Дархан наһаа ис хоһоон, наһаа улахан ис хоһоонноох да үчүгэй тыл, тыл эппитэ. Онон сүрүн хоруга диэн биллэн туран киһини иитии, гражданины иитии, не потребителя, а гражданина диэн уонна биллэн туран хаачыстыба, хаачыстыба Кини өссө үс сыллааҕыттан туран, мин эһиэхэ эмиэ этэн турабын, үс сыллааҕыттан сыл туруорбута биһиги саха эрэ Российскай Федерацияҕа үөрэхпит хаачыстыбатынан 15 миэстэ иһигэр киириэхтээхпит диэн. Күн бүгүн ити ол дакылаакка баар хаһыс миэстэ сылдьарбын мин ону этиниим. Онон сыал-сорук улахан. Чэ, тохтоомон эһиги эбээҕит бу күннэргэ бу площадкаларга өйдөөх ырытыһыаххыт диэн этэн туран Сайыммыт түмүктэнэн эрэр, уһатааттыыбыт түмүктэнэн эрэр. Бурдук бүтээх по всем нучевой по всем параметрам наһаа куйаас сайын ааста, тоҕотун билэҕит. Чахчы даҕаны куйаас уонна ойуур баһаардара тураннар тураннар хаһан да буолбатах хамсааһыны оҥордо. 14 баһаар туран 110-тан тахха тыһыынча гектар хаан оҥорботах территория умайда. Манна кураана бэрт буолан Тыалырда даҕаны верховойдаан нэһилиэнньэлээх пууннарга суоһаата, хаста нэһилиэнньэлээх пууннарга ордук улахан бу улуус киинигэр ити Амма Таатта кэргэр тахсыбыт сэттис нүмердээх баһаарга биһигини сатаһан билэҕит. Ону түгэнинэн туһанан бу ити көргө суоһаабытыгар үһүс рубежпытын диэххэ үһүс минизованнай полосабытын ол минизованнай полосабыт биһинэ ол биир булуук барбытынан отах үрдээх кэтит онто кураан буолан кини верховойдар уонунан сүүһүнэн метрэ атаах таннааттан хомойуох иһин үс төгүл куотта онно күн таххыбыт ити киэһэ ахсыс киэһэ мустан таххыбыт уолаттарга манна эһи олороҕут Үөрэх халаатыттан сүрдээх элбэхтэр этэ, түкүөллэр, онон уонна кэрэ аҥаардар эмиэ элбэхтик көмөлөстүбүт, онон түгэнинэн туһанан инник ойуурбут ойуурбут ойуурбутун харыстыырга уонна улууспут киинин харыстыырга турууласпыт ити күннэргэ үлэлээбит Бористар, они Бористарга диэххэ эмиэ оперативнай штаб аатыттан, улуус дьаһалтатын аатыттан барҕа махтал тылларын этэрбин көҥүллээн. Биһиги 15 сыылаҕа коллеги, мин этэн кэбиһим 15 сыылаҕа всегда буолар. Герой блокубатынан паркабытыгар, паркабытыгар түмсэммит тэрээһин оҥоруохпут, онно дьоннорбутугар эмиэ махтаныахпыт. Эстрада улуустарын ыҥырдыппыт, Чикаттан саҕалаан кэлэргэ, кыттарга бэлэмнэрин эттилэр. Манна Валерий Гаврильевич интенсивно үлэлиир. Онон 15 дьыалаҕа тиийэн үс чаастан, үс чаастан биллэриитэ тахана турар. Һыдьын, ити улахан тэрээһиҥҥэ кыттын, һынньанын, һынньанын, үөрүүнү үллэстин. Так, Уонна ковидпытыгар иһин биир икки тылы этэбин, коллеги. Бииринэн эһиги үөрэх халаатын үлэһиттэрэ бастакы компанияны 86 бырыһыантан тахсаны ыллыгыт, иккис компанияны 64 бырыһыантан тахсаны ыллыгыт. Ити үчүгэй. Ирдэбилгэ, ирдэбилгэ эппиэттиир сыыппара таһым баар. Барыта былырыыҥҥыттан тыһыынча тыһыынча 337 киһи ыарыйда. Тыһыынча 337 киһи ыарыйда диэн бу нэдиэлэ аахпара. Онтон онтон туох сүүрбэттэн тахсыта атаак үтүөрбэтилэр. Хомойуох иһин биһи кэккэ бититтэн туораатылар. Бу дьоннорбут биир даҕаны хомойуох иһин прививкэлэрэ суох эбит. Ол прививкэлээхтэрин да буолаллар относительно чэпчэки тик аһарыныахтара этэ диэн ити медиктэр иһитиннэрэллэр, дакылааттыыллар. Онон түгэнинэн туһанан эһиэхэ бука барыгытыгар ити хаҕаламмыт дьыаланы элбэх тугар тиһэҕэр тириэрдин, бэйэҕит, кэргэттэргит, оҕолоргут, ийэҕит, аҕаҕыт, эһэлэргит, эбэлэргит булгуччу ыллынар. Оҕоннорун ааспыт, тоҕоннорун ааспыт дьоннорго туһаннар көмүскэнэ, харыстана сылдьаллар. Ити туох киинигэр итинник ааспат арахпат ыарыы исписэлиистэр этэллэр син биир күһүҥҥү хаайыҥҥы күһүҥҥү ааскы дьаҥ курдук ботах буолан биэрдэ. Туберкулез игин круглогодично иһин биир ыларын курдук сыстарын курдук иһин биир насигайдыыр эбит. Онон харыстаныахайыҥ, көмүскэниэхайыҥ, онно хайдах да күүһүлэһэн диэн буолбатах убеждение эрэ. Уонна биллэн туран биир улахан политическай компанияҕа тохтоон ааһан уон тохсус чыһылаҕа всероссийское голосование үүнүнэн дойдубут дойдубут парламенын ол эбэтэр Госдуманы 400 депутаты талабыт 400 депутат талабыт онно аҥаара партийнай спиһэк 225 аҥаара 225 одномандатниктар. Онон мин бу тураммын эһиги буолаҕыт биһиги сүрүн көмөлөһөөччүлэрбит сүрүн көмөлөһөөччүлэрбит онуттан мин этиэхпин наада биһиги россияннар диэххэ россияннар биир слабай нуччалыы така слабай звенолаахпыт слабай звено диэн тугуй слабай звено Ити өстөөхтөр диэн мин этэрбиттэн кыбыстыбаппын, өстөөхтөр диэн чопчу этиэхпин наада, биһиги Россиябыт хайдарыгар төрүт баҕарбат, биһиги Россиябыт хайдарын туормастыыр араас санкцияларынан политическай, экономическай санкциялары ыыта олорор Америка да буоллун, кини союзниктара НАТО да буоллун, Евросоюзтар да буоллун, наһаа улахан атааканы оҥорон олороллор, ол атаакалара биллэр. Кинилэр буолаана биһиги Россияны бинтиэпкэнэн, танканан, ракетанан кыайбаппыт, биһиги кинилэри иһиттэн бу социальнай сетинэн кыайабыт дииллэр. Былааһы наһаа үөҕэллэр, былааһы наһаа норуокка утары туруораллар. Украинаҕа улахан баай сыантык тэрийдилэр, идеологическай атааканы тэрийэргэ Украина билэҕит 14 сыллаахха таннаран диэххэ, таннаран билигин уже биһиги утары үлэлиир. Сыл буолан олорор западнай өттө, илин өттө Луганскайдар, Донецкайдар, Донбасстар. Билэҕит оту бары Олег Кошевойдааҕы молодой гвардияны үөрэппит ити дьоннорбут бэриммэккэ бэриллэһэ олороллор пророссийскай эти уобаластар. Онон күндү үөрэх халаатын үлэһиттэрэ эһиги көмөҕүт диэн тугу эһиги көмөҕүт диэн бу ити буржуйдар ити куһаҕан хараан алаат дьоннор диэххэ биһиэхэ хайдарбытын харгыстыыр биһини эһээтир Государстволар атаакаларыгар, идеологическай атаакаларыгар бэйэҕит бэриммэккитин мин эрэйэбин, эрэнэбин. Эһиги үксүгүт комсомол партия систиэмэтин ааспыт чиҥ чиҥ көрүүлээх дьонноргут эдэрдэрбитин быдьытыннахпытына, эдэрдэрбитин. Ол иһин буолаары турар быыбардарга эһиги хасса оһох биир биирдэ баратаха партия туох киһибин гынан баран бу күннэргэ кэргэн дьаммын Айсен Сергеевичтааҕы, Путин Владимир Владимировичтааҕы Россия туһугар үлэһиттэр дьоммор сэргэбэр кэпсэтии эһиги наһаа сүрдик ылынаҕыт, ону кэпсэтии бүтэһигэр бары өйдөөҥҥүт этэргэ дылы уолаттардыын, кэрэ аҥардардыын кимнээх адьас Путиннааҕы Айсен Сергеевичтааҕы утаралларый хаһан быыбардар буолаллара биһиги биир ньыгыл Россия буолуохпут диэн этэллэр, бары үчүгэй баатыгы хаасыга түһэллэр, ити үрдээх үчүгэй. Уонна нэһилиэктэртэн бу киирэн олороҕут, 75 бырыһыаны ыллахпытына, нэһилиэк, условно эттэххэ, Харбалаах буоллун, Мустаахта буоллун, Чөркөөх буоллун, Дэбдиргэ буоллун, 75 бырыһыаны ыллахпытына, биһиги бу республика политическай халҕата этэн туран, бу нэһилиэктэн, бу муниципальнай тэриллииттэн биир объектарын госпрограммаҕа үлэлэһэргэ киллэрэллэр. Ол эбэтэр холобур ити уустаахтаҕа биһиги детсадпыт проега баар, Харбалаахха детсадпыт проега баар, Луобаҕа школа сааппыт проега баар, Чымнаайыга школа сааппыт проега баар, Туору Күргэмиэн биир үгүс нэһилиэккэ бэлэм проектардаахпыт. Олору биһиги 75 бырыһыантан үөһэни ыллахпытына анньарбытыгар, үбүлээһиҥҥэ киллэрэрбитигэр, тутутун аҕаларбытыгар дьэ көмө, көмө буолар. Онон Ити ити курдук дьаһаныахха наада, онон бу хаалбыт күннэргэ, бу хаалбыт күннэргэ итинник рубежтары диэххэ, рубежтарга эһиги күүскүт көмөҕүт наада. Итиннэ үчүгэй дьыл буоллун, 10 ахсыс чыһылаҕа, субуотаҕа быыбардар түмүктүүр күннэрэ 19 өрөбүл, 18-ка көмүс күһүммүтүн манна ыытыахпыт. Ким отонноох, ким дьэдьэннээх, ким балыктаах, онтулаата манна атыылыырга бэлэмнэнин, оччолорго хамнас, пенсия баар буолуо. Бу икки дьаһалта кэмигэр кэрдигэр үгэс быһыытынан көмүс көһүммүтүн ыытыахпыт. Уонна диэбитин курдук Дьоруой Хлопка пааркыгар аатынан пааркабытыгар ити хаҥа трибунабытын дьэ апкаламмыт улахан кэнсиэри оҥорбуппут. Онон күндү үөрэх халаатын үлэһиттэрэ үчүгэй үөрэх дьыл буоллун, аамай главное тулууру баҕарабын. Кырдьык тулууру наһаа эрэйэр кэмнэр кэллилэр. Онон үчүгэй оҕолор, үчүгэй билиилээх, активнай оҕолор баар буоллунар, кытаанах доруобуйаны, ситиһиини баҕарабын, баһыыбаларын. За добросовестный труд, достижения и заслуги в сфере образования наградить нагрудным знаком почетный работник воспитания и просвещения Российской Федерации Лопатина Владимира Владимировича, учителя информатики муниципальной бюджетной образовательной организации Игидейская средняя общеобразовательная школа имени Эдуарда Карловича Пекарского муниципального района Тачинский Улус. За добросовестный труд, достижения и заслуги в сфере образования выразить благодарность Министерства просвещения Российской Федерации Неустроевой Светлане Васильевне, воспитателю муниципальной бюджетной дошкольной образовательной организации Эдыгерский детский сад Куяра, муниципального района Тачинский Улус. За многолетнюю педагогическую деятельность, за внесенный вклад в достигнутые успехи в обучении студентов наградить нагрудным знаком за вклад в развитие профессионального образования Уварова Алексея Иннокентьевича, ветерана среднего профессионального образования государственного, бюджетного профессионального образовательного учреждения Харбаласский образовательный комплекс имени Амма Ачия. Активную жизненную позицию, участие в общественной работе, вклад в дело обучения и воспитания подрастающего поколения, реализацию государственной, молодежной и социальной политики Республики Саха-Якутия, наградить почетной грамотой Министерства по делам молодежи и социальной коммуникации Саха-Якутия Алексееву Матрёну Дмитриевну, педагога, организатора образования муниципального бюджетного учреждения дополнительного образования Тактический дом детского творчества Сатабыл муниципального района Тактический улус. За высокие результаты ЕГЭ по литературе наградить почетной грамотой муниципального района Тактический улус Белолитову Александру Петровну, учителя русского языка и литературы муниципального бюджетного образовательного учреждения Татинский лицей имени Арсения Григорьевича Моргинова. За высокие результаты ЕГЭ по химии наградить, наградить почетной грамотой муниципального района Таттинский улус Малышеву Елену Анатольевну, учителя химии муниципального бюджетного образовательного учреждения Таттинский лицей имени Арсентия Григорьевича Моргунова. За подготовку победителя регионального этапа Всероссийской олимпиады школьников по физической культуре наградить почетной грамотой муниципального района Таттинский улус Блокирова Николая Николаевича, учителя физической культуры муниципального бюджетного образовательного учреждения Таттинский лицей имени Арсения Егоровича Моргинова. Благодарность главы муниципального района Таттинский улус объявляется коллективу Эдыкеевской средней общеобразовательной школы номер 1 имени Анекдотиста Ивановича Сафронова Алампа, директор Масонкина Анна Васильевна. За добросовестный труд, проявленный при ликвидации лесных пожаров на территории Таттинского района. Благодарность главе муниципального района Таттинский улус объявляется коллективу Таттинского лицея имени Авсентия Егоровича Моргинова за добросовестный труд, проявленный при ликвидации лесных пожаров на территории Таттинского улуса. Благодарность главе муниципального района Таттинский улус объявляется коллективу Таттинской гимназии имени Ивана Кузьмича Жикусова за добросовестный труд при ликвидации пожара на территории Таттинского улуса. Благодарность главе муниципального района Таттинский улус объявляется коллективу детского сада Кенчери за добросовестный труд, проявленный при ликвидации лесных пожаров на территории улуса. Благодарность главы муниципального района Таттинский улус объявляется коллективу детского сада «Сулущан» за добросовестный труд при ликвидации пожаров на территории Таттинского улуса. Благодарность главы муниципального района Таттинский улус объявляется коллективу детского сада «Чуранчик» за добросовестный труд, проявленный при ликвидации пожаров на территории улуса. Благодарность объявляется коллективу детского сада «Березка» за добросовестный труд, проявленный при ликвидации пожаров на территории Таттинского улуса. Благодарность главы Таттинского улуса объявляется коллективу детской школы искусств имени Федота Семеновича Аргунова за добросовестный труд, проявленный при ликвидации лесных пожаров на территории Таттинского улуса. Благодарность главы Таттинского улуса объявляется коллективу МБУ «Сатабыл» за проявленный труд, за добросовестный труд, проявленный при ликвидации лесных пожаров на территории Таттинского улуса. Благодарность главы муниципального района Таттинский улус объявляется Сидоровой Сардане Николаевне, улусное, улусное управление образования, за, за добросовестный труд, проявленный при ликвидации пожаров. Улуу дьоммут саргылаах санаалара уйан туһалааҕы ииппиттэрэ, сырдык ыралааҕы үөскэппиттэрэ, модун санаалааҕы кынаттаабыттара, бар дьон дьолун туһугар дьулуһарга үөрэппиттэрэ. Сырдык үөрэх уот, үөрэх эрэ үөрүүлээх олоҕу үөскэтиэ. Бүгүҥҥү кэрэ түгэнинэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр Альмира Варламова, Сахаяна Кузьмина. үөрэх сыла дойдуга ураты быһыыга-майгыга ыытылынна. Ол курдук, дистанционнай үөрэхтээһин барылыттан саҥалыы сыһыаны, тулууру уонна элбэх саҥа саҕахтары куйаар ситиминэн арыйда. За многолетнюю педагогическую деятельность, за внесенный вклад и достигнутый успех в обучении студентов наградить нагрудным знаком за вклад в развитие профессионального образования Уварова Алексея Иннокентьевича, ветерана среднего профессионального образования Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Арбалакский образовательный комплекс имени Николая Логвинова, Амма Аччыгыя. Эҕэрдэлигэ тыл барар Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччытыгар Константин Афанасьевич Бончуриҥҥа. Үтүө убасталлаах учууталлар барыгытын үөрэхпит дьыла хаҕаламмытынан биһиги истинник дьаһалта Таатта нэһилиэгин дьаһалтатын уонна депутаттар ааттарыттан ситиһиигэ эҕэрдэлиибин. Оттон бу бары билэрбитин курдук 2026 үрдээх ыарахан ыарыы уһаан дьаҥ кэлэн элбэх усталы оҕону атахтаата. Ону да ыарыыны аахсыбакка көрөн тураммыт ынырык күүстээхтик күүскэ хаҥалыы видеоконференция буоллун, зумунан буоллун күүстээхтик үлэлээтигит, үлэлиигит, көрөбүн, истэбин. Мин кэргэним бэйэтэ устал бу пандемия кэмигэр үрдээх күүстээхтик дьиэтигэр олорон үлэлиир этэ. Оҕолорго хас биирдии оҕону барыларыгар биирдии подход булан үлэлэһэргит ытык сыаналыыбыт. Элбэх оҕону бэйэбит оҕолорбутун, балтыларбытын, бырааттарбытын эһиги баар буолаҥҥыт бу инники суолларыгар өйдөрүн өйдөрүн булан ыйан-кэрдэн биэрэргит олус улахан суолталаах. Эһиги баар буолаҥҥыт биһиги ыччаттарбыт билигин инники үөһээ үөрэххэ киирэннэр бэйэлэрин иннилэрин оҥосто үөрэнэ сылдьаллар. Та бу Михайлович Суров эппит аантыйа батыр кыттыһабын. Иннэ диэн тураммын бу быйылгы сайын күүстээх баһаар куттал үөскэ буолла. Бэс ыйын бүтүөҕүттэн бу күөлгэ чабыда үрэхтэн аҕалан сиэмассия диэн сыта баһаардар күүстээх кутталы үөскүтэн ылла. Онно бу образование үлэһиттэригэр дьаһалта, нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан уонна депутаттар ааттарын барҕа махталбын тиэрдэбин. Хас биирдии бэйэбит буолан биһиги бэйэбит түмсүүлээхпитин көрдөрдүбүт. Тыа баһаарын борохсууга үрдээх улахан суолтаны киллэрдибит. Билигин хас биирдии министерствоҕа киһи үлэтинэн киирдэҕинэ бу баһаар кэнниттэн дьэ таатылар баһааргыт хайдаҕый, ынырык да сомоҕолоох эбиккит, ынырык түмсүүлээх эбиккит диэннэр эттэхтэринэ киһи дууһатыгар киһи дууһата үөрэр, киһи ынырыктык киэн туттар. Кырдьык, бу мин улууһум маннык курдук түмсүүлээҕин көрдөрбүт олох. Наһаа үчүгэй. Иннэ диэн тураммын бары билэрбитин курдук бу Госдума выбора былаара турар, депутаты выбора. Ол онно бары тахсан куоластыаххайын, биирдии бэйэбит куоласпытын биэриэххэйин. Билигин бу бары нормально курдук бу сотовай техникатынан наһаа бары өйдөөхтөр бары олороллор, ыарыыта буоллун, быыбарда буоллун, бары өйдөөхтөр, бары учуонайдар буолан хааллылар. Куһаҕан информацияны тарҕаталлар. Оннук буолбатах кылаастар. Барыта бэйэбиттэн тутулуктаах. Бу телефонуттан итэҕэйимиэххэйин, истимиэххэйин, бэйэбит төбөлөөхпүт, бэйэбит толкуйдуоххайын уонна таххан куоластыаххайын, дьоммутун, бырааттарбытын барыларын таһаарыаххайын. Хас биирдии куолас бэйэбиттэн тутулуктаах. Тэтэмнэ диэн тураммын улахан махталбын тиэрдэбин, барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Доруобай буолун, дьоллоох буолун уонна барыгытыгар өссө төгүл улахан махтал! За содействие и помощь в тушении лесного пожара на территории Таттинского улуса нагрудным знаком за вклад в развитие Таттинского наслега награждается Федорова Гульнара Ивановна, заведующая муниципального бюджетного дошкольного образовательного учреждения Центра развития ребенка детский сад Печали. Коллектив муниципальной бюджетной образовательной организации Ликерская средняя общеобразовательная школа номер 1 имени Анемподиста Ивановича Сафронова. Директор Анна Васильевна Масокина. За содействие ему Дмитрия Ананьевича Петрова, директор Дмитрий Вячеславович Былыр салайааччылар Таатта үөрэхтээһин эйгэлэрин үлэһиттэрэ буолан курдук тэҥҥэ мунньахтыыр, бэйэбит бэйэбитигэр баҕа санаалар этэр проектары олоххо киллэрэр үрдэ үчүгэй туох хамсааһын буола турар. Биһиги өйдүүгүт икки сыллааҕыта ыарыы кэлэ илигинэ манна ытык киһибит Борис Федорович кыттыылаах форум тэрийэн турабыт. Ити курдук бэйэ-бэйэбитигэр уопуппутун астаһаммыт хас биирдии киһи аймах хаамай сүрүн дьарыга оҕо иитиитэ буолар. Ол онно биһиги көмөлөһө, бэйэбит үлэлэһэ, культура эйгэтин үлэһиттэрэ тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьарбытыттан улаханнык астынабыт уонна өссө санаалар киирэллэр, өй-санаа биһиги төрөппүттэр быһыытынан Өссө оҕолорбут сахалыы тыыннаах, ырааҕы толкуйдуур, Тааттаны, Саха сирин, Россияны ааттатар чаҕылхайтан чаҕылхай лидердар таххалларыгар бары баҕарабыт. Бары мин санаабар бу хамсааһын үрдээх улахан үчүгэй көрдөрүүлэрдээх. Билигин биһиги опуппутун атын улуустар, республика үрдүнэн көрдөххө дьон-норуот эмиэ аҥардас Учуутал эрэ, учуутал эрэ бу оҕо иитиитигэр буолуохтаах уонна да атын хайысха бары оҕо иитиитигэр күүстээхтик турунуохтаахпыт диэн өй-санаа көрдөххө, биһиги омукка, сахаларга ити киирэн эрэр. Онон этиэхпин баҕарабын, былырыын манна туран Манна кэпсээн турабын, драм-кружоктар биһиги оҕолорбутугар хайдах дьайыыларын драм-кружок выпускнига быһыытынан, онуттан Аиза Николаевналыын билигин үлэһиттэрбит бара таҕыстахтарына, хайаан даҕаны оскуолалар үрдүлэринэн ФГОС нөҥүө оскуола иһиттэн бэйэлэриттэн үрдээх үчүгэй дьоҕурдаах учууталлар бааргыт, саха тылын, литературатын, национальнай культура, нуучча тыла уонна да атын наһаа талааннаах учууталлар баалларын мин манна театральный фестиваль ийэбит аатынан Матрена Николаевна Вырдылина аатынан театральный фестиваль тэрийдэхпитинэ айас үрдэ улахан режиссердар үөрэх эйгэтигэр үлэлиибит. Онон этиэхпин баҕарабын айас тэҥҥэ үлэбит иннибитигэр Бу драмкружоктар хайаан даҕаны биһиги оскуолаларбытыгар киириэхтээхтэр. Сахалыы үһүллээши чобуо диэн тыл баар, ол аата чаҕылхай, иннэн-тоннон туппат чобуо оҕолору драмкружокка кылааһы кылааһынан сылдьаннар манна сыаналарга тахха дьоҕурун, өйүн-санаатын ити суорун омоллооммут, Амма Аччыгый быйылгы үбүлүөйдээх дьоммут биир дойдулаах айымньыларыгар эмиэ ити тыллары тахсаннар оҕо сыана иннигэр тахсан саҥарар түгэнигэр Бэйэтэ арыллар. Бэйэм гран-кружок алайааччытынан сэттэ сыл үлэлээбитим. Мин үлэлиир кэммэр. Оччотооҕу туох арый даҕаны баппат уулуссаҕа кырдьык бэрээдэк кэһэр, кыдыан-кыдыан учуутал турар уолаттарга күүспүн уурар этим. Хаама кырыһыба кыргыттары биһиэхэ сылдьаллар этэ. Уолаттар онон интэриэһиргээн кэлэннэр сыыйа ол оҕо кини илиитин нөҥүө ааспыта. Холобур, Геннадий Петрович Решетниковы эмиэ үөрэх управлениета салайааччыта, Чөкө оскуолата салайааччыта. Билигин биһиги кэккэбитигэр оҕоҕун инниттэн Геннадий Петрович Решетников Көһөҥө Бүөтүр уола эмиэ чаҕылхай киһи этэ, кытта бастакынан үөрэммит оҕолор буолаллар. Уонна куруук ити курдук этэллэр. Бу театр диэн оҕо атаҕар турарыгар, личность быһыытынан улаатарыгар олох улахан туһалаах диэн. Онно биһиги улахан сүрүн болҕомтобут уураммыт аҕалыы классик айымньылары, нууччалыы классик айымньылары, аны сыыйа классик айымньыларын кэннэ Изабелла Александровналаах кытта сүбэлэһэн турабыт, биһи улууска итэҕэл диэн хамсааһыннаахпыт, ол онно сүбэлэһэн турабыт, сыыйа олоҥхо киллэриэхтээхпит оҕолорбутун. Быйыл була Иза Николаевна олоҥхо аахпыттара, ону оҕолордо олоҥхону атаан иҥэриммэт, Ону бу классик айымньыларын нөҥүө бастакы этабынан бар оскуолаҕа барытыгар, кылааска барытыгар драм кружоктары тарҕатан бараммыт, онтон сыыйа сайдан кэлэр этап олоҥхолорго көһүөхтээхпит. Очоҕуна биһиги оҕолорбут дьэ аҕалыы хаҥарар кыахтара күүс. ЖК экрана Экономика диэн наука баар. Былыргыттан саха омук өттүгэр кэлбит сирдэрбит ааттара сүтэн эрэллэр. Онон көрөҕүт бу биһиги приложение оҥордубут. Аҕам бырытык сүбэ быһаарыытынан нэһилиэк баһылыга өйөөн, оскуолалар кыттыһаннар ити приложение оҥороммут сирбит ааттара барыта быһытыллар. Бу улахан Чөркөөх территориятыгар баар алаастар, үрэхтэр ааттара бары бу тураллар. Биһиги хаҥа биллибит Чөркөөх ала Чөркөөх нэһилиэгин иһигэр биэс алаас баар. Бары тустугунан ааттаахтар эбит, онно улаатан баран бу маны көрөммүт билэ сылдьабыт. Аны буланан GPS трекердаах, GPS ханна сылдьара көстөр. Биһиги оттон тыа сирин дьоно айылҕаҕа сылдьабыт, сир астыыбыт. Онно ойуунан Итиннэ этиҥ охсубут мастаах алааска ырытыы диэн дэһэхтиибит. Дьиҥэ, бу маны арыттахпытына биһи былыргы ааты барытын көрөн, ыдьыы сирдэбити метка туруоран, сыыйа ханна арыттыбыт, ол онно барытын уруккуттан былыргы кэлбит тутан хаалар ол биһи эбээһинэспит. Биһи көлүөнэ билигин бу сир ааттарын сүтэрдибит даҕаны, ол сүтэр. Билигин оннооҕор этэллэр, холобур, Чөркөөххө бу Лукачевскайдар оттуур сирдэрэ диэбит курдук дьиҥэ ааттаах буолла. Ол курдук бу кимнээх оттуур сирдэрэ, ким манна тыкы бултаабыппыт, туртастаах иэрэй диэбит курдук бэйэлэрэ булчуттар ааттыыллар холобур. Онно буолуохтаах былыргыттан кэллэ, кэллэ. Курдук хайаан даҕаны приложение оҥорууга эһи күүскүт наада, краеведтар күүстэрэ, күүспүтүн холбуоххайын, кыайдахпытына көмөлөөн эрэ кыайабыт, биһи хамсаттыбыт, НБК-ҕа НБК-нан онон-манан барытынан кэпсэттибит. Борис Федорович бу бырайыагы наһаа ис сүрэҕиттэн өйүүр, өйдүүр, кырдьаҕас ытык киһибит. Онон буоллаҕына, итиннэ мин Айза Николаевналыын сөбүлэһэммит, сөбүлээн түһэрсэммит, бииргэ үлэлэһиэххэйин бу эйгэҕэ история учууталларын кытта информатика учууталларын кытта өссө чочуйуохпут, өссө доступнай оҥоруохпут уонна Яндекс карта курдук, Google карта курдукка киллэрэрэ ситиһиэхпит. Билэбит, биһиэхэ манна үрдээх талааннаах информатика учууталлара бааллар. IT-паркалар кэлэ сылдьыбыттара, биһи таһыммытын улаханнык сөҕөн тураллар. Оҕолорбут Россиянан, Саха сиринэн улахан результаттары көрдөрбүттэрэ. Мин манна лицейгэ эмиэ экспертааммын тус бэйэм ону улаханнык һөхпүтүм уонна астыммытым. Дьэ уонна үсүһүнэн, үсүһүнэн Борис Федорович Неустроев Мандар Уустун сотору-сотору кэпсэтэбит, төлөпүөннэһэбит, Кытай муудараһа баар 100 кинигэ аахпыттааҕар биир муудара диэни кытта кэпсэппитин быдан туһалаах диэн кырдьык оннук эбит. Кинини кытта кэпсэтэн баран барҕа санаам, сүбэ тылым диэн кинигэни өссө биирдэ аахтым. Онтон ол кинигэни дьон-норуот билиэхтээх эбит диэн санааттан туохха Ютубка киллэрбит. Татинский дом народного творчества диэн Ютубка баар баһаалыста поиск оҥорон көрдөөн, онно подпискаланан икки тыһыынча күүс киэлээхпин билигин. Онно кинигэ сылдьар. Бу кэнники таһаарбыппытынан үһүс видео буолла. Аҕыс чаастан тахха буолла. Онно опуска барыам иннинэ хайын бириэмэ көстөн үс күн тура тэбинэн аахпытым. Ол онно киһи билигин Ютубка наһаа элбэх аудио кинигэлэр бааллар. Көрдөххө мөлүйүөнүнэн просмотрдаах эбиттэр, ол эбэтэр элбэх киһи истэр эбит. Ютубка премиум диэн баар, икки мөһөөх ыйга. Ону төлөөтөххүнэ рекламата суох, көрөр, истэр кыахтанаҕын. Үлэлии сылдьан, айанныы сылдьан киһи истиэн сөп буолар. Ону этиэхпин баҕарабын, барҕа санаам сүбэ тылым диэн кинигэни библиотекаттан ылаҥҥыт ааҕын. Ким аахпат, холото суох, бара-кэлэ айанныы сылдьар киһи ол Ютубка киирэҥҥит истиҥ. Наһаа туһалаах эбит. Барыта ол иһин Борис Федорович аатырдаллар эбит диэн киһи санааҕа киирэр. Кырдьык айылҕатта айдарыылаах, бэйэтэ инникини көрөр Уонна өйдөнүмтүө тылынан. Өйдөнүмтүө тылынан кылгастык, чопчутук, кылгас кыра баайы кинигэҕэ наһаа элбэх баар. Ол иһигэр биһиэхэҕэ, төрөппүттэргэ, ол иһигэр биһиэхэҕэ учууталларга, культура үлэһиттэригэр наһаа элбэх онно ыйынньык, мунаарбыт буоллаххына ону ааҕан эн күүс ылаҕын. Ити буоллаҕына тахсыбыта иһин балайда буолла, Борис Петрович бес сэттэ уонугар улаата алта сыл Онон итини ыҥырабын, ааҕын, онно биир этиэхпин баҕарабын. Мөккүөр диэн баар. Мөккүөр диэн иһинээҕитин киирэн көрөммүт ааҕаарын ол дьылла биһиэхэ сыһыаннаах. Культура да үлэһиттэрэ уонна чуолаан учууталларга айас көрчү. Борис Федорович этэр, киһи мөккүһүөхтээх, бастатан туран бэйэтин кытта мөккүһүөхтээх. Чоҕуна эрэ көнөр. Урок, учуутал уруога мөккүөрдээх буолуохтаах. Мөккүөр уонна этиһии диэн икки арда наһаа чараас, ньоҕойдоох, кирдээх, быдьар тыллаах буолла да этиһиигэ кубулуйар. Оттон мөккүөр диэн, мөккүөр диэҥҥэ оҕо арыллар. Биһиги уруоктарбытын мөккүөр нөҥүө ыытыахтаахпыт. Ханнык баҕарар предмеккэ түбэһэр. Оҕо мөккүһээри хайа баҕарар уруокка бэйэтэ кыттыһар. Хас уруок аайы мөккүһэр буоллаҕына бэлэмнэнэн кэлэр. Билбэт буоллаҕына мөккүһэр да травма. Ону ол оннук ыытыллыбыт уруогу эн үйэ тухары умнубаккын диэн ити мөккүөргэ бэлиэтиир. Онон баһаалыста ол кинигэни булун, мөккүөрү ааҕын, эбэтэр истин. Инстаграмҥа мөккүөр диэн туһунан кутун, Таатта культураҕа. Эбэтэр онно киирэҥҥит истин, бүгүн алааһына, эбилиин былаана хабан таҕыстахха кыһалҕа. Киһиэхэ барытыгар баар элбэх сүүрүү-көтүү, умнар. Киһи умнар, онон буоллаҕына истин уонна уруогу оннук ыытыаххайын диэн этэбин. Оҕо мөккүһэр дьоҕура таҕыстаҕына, чопчу сытыыланнаҕына, айас чаҕылхай үчүгэй үөрэхтээх оҕолор тахсыахтара диэн эрэнэбин. Чэ уонна кырдьык түмүкпэр этиэхпин баҕарабын, Баһаарга ити таһыччы иһин хаста да хоно-хоно үлэлээтибит. Биһиги элбэхтэ көрдүм, үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин түгэнэн туһанан бу ытык күөлбүтүн кырдьык балаһыанньа ыарыы сылдьыбыта. Биһиги аар айылҕабыт тыала тохтооботоҕо эбитэ буоллар, элбэх киһи алгыс эттэ, элбэх киһи итэҕэлгэ чугаһаата, били кыһалҕа кыпчырыйдаҕына диэн өксөкүлээх этэр этэ, киһи толкуйдуур. Таар муҥурга хаайтарар балаһыанньа буолбута. Кэлбитэ айас уот манна ытык күөл. Онон элбэх киһи бары көмөлөөммүт, көрдөһөммүт, айылҕабытыттан хайан тыалбыт бытааран манна эттэххэ көтөн киирбэтэ биһиэхэ айас чугаһаабыта. Онон верховойу да көрдүбүт, бэйэбит да балаһы араанай балаһыанньаларга ырыттыбыт, элбэх үөрэх эйгэтин уолаттара баара дигин бары биир киһи курдук биир өйүнэн санаан ырыттыбыт. Киһи атынча айын аҕыс күнүнээҕи түүн дьыаланы баһарда. Киэһэ эрдэ чааска биллэрии кэлбитэ тоҕуска мустуоххайын диэн үс сүүсчэ эр киһи дьиҥнээх эр дьон диэн ааттыыбын мин муста охсоммут тахсаммыт икки өттүттэн биирэ Куочаҕайтан биирэ туохтан искусственнай күөлтэ Кулаковскай карьерыттан аҕалан утары трактор оруолун толорбуппут түүнү быһа курдук кэрдэн илиитинэн хаһан онно уонна утары уотуутаммыт ол тиийэн тохтотон уонна аһасы күнүгэр үлэлэр бараннар Онон ити хааллыбыт, онон туора улуус элбэх киһитин кытта кэпсэтэбит, ону этэллэр. Таатталар эһи итэҕэллээххит. Хас биирдии киһи бары көрдөспүккүт. Ол биллэр, эһи айылҕа чугаскыт, эһи убайдардааххыт. Ол көрдөһүүгүт хайаан ити тыал тохтоон, түүнү ма төттөрү тылырбыт эһи, ахсыс түүн. Онон быһаатыбыт, онон түгэнэн туһанан быйыл хаас Угулаанна эр дьон түмсүүтэ салайааччытынан талбыттара улуус киэнигэр. Онон буллаҕына Таатта улууһун эр дьонун түмсүүтүн эр дьонун ааттарыттан бука бары көмөлөстөр дьоҥҥо кэрэ аҥаардарбытыгар умулларсыбыт, асастаабыт кэрэ аҥаардарбытыгар барҕа махтал буоллун! Дьэ уонна иһин биир ити Михаил Михайлович Константин Петрей кыттыабын биһиги таатыла баҕатахпытына түмсэбит. Ону быйыл дакаастаатыбыт баарга, былырыын дакаастаабыппыт Конституцияҕа. Конституцияҕа куоластааһыҥҥа биһи Манчаарыны ылыахпытын баҕарабыт. Конституция үчүгэй көрдөрүү көрдөрдүгүт да Манчаарыны ылабыт диэн. Этилиннэ, былаас өйөөтө, оҥоһулунна. 2005 сыллаахха бары көмөбүтүнэн Саха сирин Манчаары оонньуутун уһун сыллаах историятыгар буолбатах үрдүк көрдөрүүлээх дириҥ ис хоһоонноох элбэх рекордтаах Манчаары оонньуутун ыытыахтаахпыт диэн сыал-сорук турар. 2005 сыл. Поручение кэллэ Ил Дархан киэнэ наһаа элбэх объектар киирдилэр, хаҥа дьэ лицейбит киирдэ, уонна да атын тутууларбыт, стадиоммут, ипподроммут, ити улахан кыра триумф курдук зданиябыт киирдэ, ытык көлбүт айас чэчирии хайдар ураты көстүүлэнэр кыахтанна. Онно биир пууҥҥа, мен этиэхпин баҕарабын, ханна ыалдьыттар түһэллэрий, аһыылларый, ханна сылдьалларый, ол сирдэргэ курдук уопсай тылынан буоллааччы. Социальный объекты, инфраструктура маһайнарын диэн. Поручениега ол буоллаҕына чуолкай бу билиҥҥи экзаментэн Госдума быыбарыта улахан тутулуктаах. Онон буоллаҕына, кырдьык этиэхпин баҕарабын, балаҕан ыйын 17-19 күннэригэр тиийэммит биир киһи курдук биир киһи Россия куоластыырбытын ыҥырабын. Бастакы бюллетеҥҥэ бэсиһинэн сылдьар партияларга иккиһинэн буоллаҕына туохтарга биир мандаттаах округтарга Тохсуһунан Черкашев Петр Петрович диэн киһи. Ааска манна кэлээттаҕына бастакы оскуола тиийэ сылдьыбыппыт, онно иһиттэххэ Таатта уола. Эһээтэ Егор Ананьевич Черкашин диэн Баршиловтар. Эһээтин убайдара бары сэрии бэтэрээннэрэ. Эһээтэ туох эбит? Тыыл бэтэрээнэ. Онтон Чөркөөххө көспүттэр, уолун Петр онно төрөөбүт эбит. Онтон Уус Алдаҥҥа тиийэннэр олороннор Петр Петрович Черкашин диэн 33 саастаах ыччаттары бэйэтэ аныгас санаалаах, хаттара бэйэтэ энергетикалаах, саха туһугар киирсэр санаалаах уонна куорат улайыдахха туох диир. Бары долгуйар боппуруоспутугар наһаа ыалдьаллар эбит. Дьулус Захаров эмиэ кэлэн сылдьыбыта уолаттар туох дииллэр. Оҕолорбут нууччалыы айас чугугураан эрэллэр куоракка эһиэхэ хайдаа диэн. Ону биһиэхэ эмиэ баар, ханна интернет тиийэр, олохпут сайдыытын мэтээлин биир көстүүтэ. Онно YouTube дэгдэ көрөннөр хайыыр. Айас нууччалыы наһаа түргэнник хаҥаранар. Ассимиляция процеһа наһаа түргэтэр. Ону бары көмөлөөтөхпүтүнэ эрэ кыайан букуллар Ити боппуруоһу үрдүк трибуна эттэхпитинэ, бары көмөлөөтөхпүтүнэ кыайар буолуо, ону ким Госдума депутата буолар түгэнигэр айас боппуруоска эмиэ ис сүрэҕиттэн ыалдьар эбит, куоракка олорон икки оҕолоохтор эбит, онтулара сахалыы иитэ сылдьар эбит, куоракка олорон. Онон этиэхпин баҕарабын, биһиги таатталар бу драм кружокпут, ити топонимикабыт уонна да атын проектарбыт барыта биһиги оҕолорбутун сахалыы хаҥарар гына иитии буолар. Билигин детсадка оҕо барыта нууччалыы. Главное, кими кытта воспитателы кытта кэпсэтэллэрин, төрөппүтү кытта кэпсэтэллэрин ахалыы хаҥараллар. Бэйэлэрин кытта нууччалыы. Ити наһаа улахан сигнал. Онон саха тылын тыыннаах хаалларыы диэн кыһалҕа биһиэхэҕэ, ноҕор Таатта улууһугар бүттэ түспүт. Атын улуустарга буолтун Дьокуускай куоракка Мирнэйгэ Мирнгиригэ киһи этэ Билигин ол сиэннэрбит кэлэннэр биһиэхэ этиэхтэрэ. Эһи көлүөнэ маны быыһаабатаххыт. Э, это вы виноваты, это ваше поколение виновато. За то, что мы не говорим на якутском. Диэн нууччалыы ровно бэйэм курдук көрбүт уол оҕо эн буруйдааххын диэн миэхэ эрэ ыйар. Ол чахчы оннук буолуоҕа. Барыбытын оннук ыйыахтара. Оҕолор хытырхайда хытырхайан иһэллэр. Биһи улахан ылбытын көрдөрөн туран мэлитэр. Бары өйдүүбүт дьиҥинэн, бары баар кыһалҕа, ону хайдах албыннаан, мөккүһүннэрэн, уруоктарбытын оннук ыытан, төһө кылларына хахатыы үөрэтэн, айылҕа арытынаран, төрүт дьарыкка чугаһатан, оччоҕуна эрэ биһиги үлэлээбиппит, кирсибиппит уонна бу эһи Апполь иһэн ахалыан араат диэн достойно Правительство хаччы көрөр. Ону билигин биһиги Конституция многонациональная Российская Федерация диэн саҕалар, ол аата Россия өттүттэн эмиэ олохтоохтарга эмиэ көмө үп баар буолана. Чэ, курдук этиэхпин баҕарабын, ыалдьар боппуруостар бар, аны. Эһиэхэ була баҕарабын доруобуйаны, кырдьык 15 сыллаҕа ити баһаарга сылдьыбыт уолаттарбытын, кыргыттарбытын наҕараадалыыр тэрээһиҥҥэ баҕалста кэлээрин, бары дистанцияны тутуһан, бары мааскалаах, уруок үксэ бүппүтүн кэннэ үс чааска туруордубут, халлаан тымныйа илигинэ. Кыра атахтаах да буоллар зонтиктаах буоллун, Виталий Ачигов, Анатолий Горохов, Эрчим, Ильдар уонна эдэр аҕыс ырыаһыт өссө кэлиэхтээх, биһиги ырыаһыттарбыт киирсиэхтээхтэр, ону эй ыллыахтаахтар, онон буоллаҕына доҕоттор. Айас буугар буугар киирэ буолла. Ыллыахтаахтар, онон үчүгэй кэми миччи тутумуоххайын, учууталлар баҕас кэлэһиннэнэн, уон уон аҕыска көмүс күһүҥҥэ эмиэ көрсүөхпүт. Бу кыларгыты баҕарабын доруобуйаны, дьолооргуну, бииргэ үлэлээһини. Ити киирсии тылы аххат мүччү туппатым, билигин туора күөлгэ тэтиргээ бардым, улуус баһылыгын ханаанньатынан онон бүгүҥҥү үлэ ситиилээх кэпсэтии буоллун диэн баҕа санаам этим. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Таатта улууһа муниципальнай тэриллии үөрэҕин управлениетын начальнигар Аиза Николаевна Мироноваҕа. Үтүө күнүнэн күндү сүбэ мунньах кыттыылаахтара. Оттон мин кылгастык инники турар соруктарбытыгар тохтуом этэ. Ол курдук быйыл туох уларыйыылар, улахан уларыйыылар буолаллары диир эбит буоллахха, иитии үлэ быһыытынан киирэрэ буолла. Бары билэ сылдьаҕыт, оннук сокуон тахсыбыта, программа ылыллыбыта, концепция ылыллыбыта. Онон буоллаҕына, кистэх буолбатах сорох кэмҥэ иитинэн дьиэ кэргэнэ дьарыктаныахтаах диэн этэ. Билигин була хас биирдии оскуолаҕа, уһуйааҥҥа образовательнай программалар баар буоланнар иитии үлэтэ унан барыахтаах. Онон оскуолаҕа иитии үлэтэ оҕону киһи быһыытынан, сиэр-туом быһыытынан сиэрдээх майгылаах киһини иитэн таһаарыахтаахпыт. Манна педагогтар, төрөппүттэр, оҕолор бэйэлэрэ кытта кыттыгас үлэлэрэ буолар. Уонна уопсайынан социум. Бииргэ үлэни тэрийиигэ сүрүн төрүөттэринэн ааҕабыт биһиги оҕо учуутал төрөппүт быраабын тарын тутуһуу, Дьиэ кэргэн уонна оҕо туһунан информацияны сабыылаах буоларын тутуһуу, уйулҕа өттүнэн табыгастаах үөрэх эйгэтин тэрийии, улахан дьон оҕо холбоһуктарын тэрийии, коллективнай дьыалалары тэрийии. Иитэр тэрээһинигэр биир сыаллаах тиһиктээх, сонун ис хоһоонноох уонна формалаах буолуохтаах. Ону манна бу иити боппуруон таарыйарга бастакы хаалыы тураммын этиэхпин баҕарабын. Бүгүн ити Михаил Михайловичта ахтан ылла, хайдах киһи таарыктаахтыы диэни Гаврил Гаврилович эттэ, ийэм хастыһалааты Забыла Александровна этэн турар. Ону быйылгы Августовскай мунньахха вебинарга вебинар истибитим. Исаак Давыдович Фрумин диэн Высшая школа экономики туга профессора бу түккен турар. Биһиги, конечно, патриоты иитиэхтээхпит, конечно, киһибитинэн көрүөхтээхпит. Ол гынан баран, икки хайысха биһиэхэ приоритет буолуохтаах. Бастатан туран, социальные компетенции коммуникациялары диэн оҕолор алтыһыыларын тэрийиэхтээх. Уонна иккиһинэн активная самостоятельность. Ити бэйэтэ инициативалаах оҕолору иитэн таһаарыахтаахпыт. Биһи буолла барахаттар истигэн, барытын толорор, дьиэтин үлэлэрин оҥорор оҕолору үрдээн сөбүлүүбүт, онтуктары оттон өр сыл ирдэбил быһыытынан туруорбуттарынан оннук иитэрбит. Билигин тосту уларыйыахтаахпыт диэн этэбин. Оннуттан туохха тохтуом этэ бу национальнай проекты кылгастык. Бу биһиэхэ быйылгы үөргэ Кэскил дистанцияларынан үөрэҕэҕэ Сардаана Исаковичка оскуолатын сыстан биэрдэ уонна Таатта тактическай лицей биир оскуола буолар буоллулар. Тумана биир үлэлээҕэ диэн онно улаханнык утарсыбаппыт диэн 405 миэстэлээх үрдүк таһымнаах холобура оскуола баар буолуохтаах. Итинник онон киһи була биэхэ уонна Таатта детскай музыкальнай оскуолата алта филиалланна. Урут туспа оскуолалар этэ. Онон Порядочение диэн турбутунан. Биһиэхэ мэнник кэккэ уларыйыылар буоллулар. Ол курдук улуустар тоҕус уһуйааннар, 15 орто үөрэх бар. Биир специальнай коррекционнай оскуолалаахпыт, Харбалааскай образовательнай комплекстаахпыт уонна бу эбии үөрэхтээн түөрт тэрилтэтэ үөрэҕи саҕалаата. Һээп халбыы слайд. Дьэ уонна оттон эмиэ национальный проект биэхэ туох туһалаах буолла диир эбит буоллахха, бу салайар партия политикатынан образовательный политика оҥоһуллар. Онон буоллаҕына үрдээх элбэх манна биэхэ материальнай базабыт туруста диэхпин баҕарабын. Ол курдук быйылгы дьыллаахха этэр буоллахха, аҥаардас быйылгы дьыллаахха коррекционнай оскуолатыгар 600 тыһыынчалаах үлэ барда, ремонт уонна туохха Таатта лицейигэр спортивнай зал эмиэ бу программаны оҥоһуллубута. Маны таһынан бары билистэр дьаҕын икки ыллааҕыта Точка роста диэн холобура первая школаҕа Илидэйгэ аһыллыбыт буоллаҕына, былырыын Чөркөөххө Устаахха аһыллыбыта. Быйыл буоллаҕына өссө үс оскуолаҕа ити аһыллыахтаах, бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол курдук Тыара, Тыара Тыара оскуолатыгар Баайаҕаҕа уонна Чычмахха. Быйылгы аһыллар точка роста оскуолалара естественно-научнай диэн хайысхалаахтар. Аны былырыын цифровая образовательная среда диэн лицейгэ уонна Харбалаахха кэлэн турбута оборудованиета олох босхо точка роста софинансированиелаах, онтон бу цифровой образовательная среда буор босхо кэлэн турбута. Ол кэлэн турбутун баазатыгар лицейдэр толкуйдаан проект оҥорбуттар, прорыв диэн, ол туһунан өссө этэрим буолуо. Уонна быйылгы дьыллаахха биһиэхэ эмиэ федеральнай программанан Чычымахха балтараа мөлүйүөнтэн тахсалаах лааҕыр ситим лааҕыр оҥоһуллан бүтэн эрэр. Ити курдук онон буоллаттан сүрдээҕин быйыл даҕаны элбэх үлэ көрүллэр. Итиннэ «Успех каждого» да диэн баар проект, онно эмиэ цифровой образовательный среданан күтэбит. Массыынанан да хааччыллыбыт элбэх, ол курдук эмиэ федеральнай программа. Быйыл үс массыына кэлбитэ. Быйыл саҥа эмиэ элбэх массыына кэлиэхтээх республикаҕа, онно эмиэ биһиги заявка түһэрэн турабыт. Ити курдук, онтон да бу оттон цифралары көрөҕүт, хайдах биһиги бу толорбуппутун, халдыы Маннаттан дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ күүскэ үлэ барар. Гранат күнүнэн төттүнүөххэ эрэ. Э манна буолбут. Осенен курдук. Граҥҥа үлэлээһин иһин балачча тупсубута. Ол курдук биһиэхэ бу хас да оскуола республиканскай инновационнай площадка буолбута. Холобура, Сатабыл оҕо киинэ Туора күөл оскуолата, Хара Алдан оскуолата, Уус Таатта детсада уонна IT-паарка диэн аһыллыахтаах. Уопсайынан цифровизация диэн биһиэхэ олохпут ирдэбилэ буолла. Онно туох үлэ барарый диир буоллахха, бастатан туран ити дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ күүскэ киирии, ол аата үөрэхпит, уруоктарбыт ис хоһоонноро уларыйыахтаахтар. Уруккулуу курдук биһиги биир параграфы үөрэтэ-үөрэтэ ону иттиэ уохтаахпыт. Онон ити үс куһаҥҥа күүскэ барыахтаах. Иккиһинэн, бу цифровизацияны иһилээстээн сүрдээх элбэх отчуоппут эмиэ туспа атыннык оҥоһуллан эрэр. Бары билэҕит бу навигатор диэн эбии үөрэхтээһиҥҥэ портал российскай баар. Бу порталга биһи улуус куһаҕан кыттыыппыт. Сайыҥҥы үлэлэрбит сайын оҕолор тугу дьарыктаммыттарын хоччу биллэрэбит. Уонна мен бу IT-парка диэҥҥэ өссө диэн этэ туох диэн туох муниципальная система оҥоһуллуохтаах управление качеством образования эмиэ икки хайысхалаах диэхпин баҕарабын бастакыта управление качеством образовательной деятельности иккиһэ буоллаҕына управление качеством результатов диэн ити хайысханан элбэх үлэ биһини күүтэр Онтон оттон үөрэх качествота диир буоллахха, биһиэхэ, конечно, бастатан туран ВПР, ОГЕ, ЭГЕ көрүллэллэр. Ону таһынан обрнадзор бэрэбиэркэтэ учуоттанар, маны таһынан МТБ-быт учуоттанар, условия төһө тэрийбиппит учуоттанар. Инньэ гынан булан. Ол түмүгэр ШНОР диэн оскуолалар аһыллыбыттара, школы с низкими образовательными результатами диэн. Тэҥнээн көрөр онно үрдээх элбэх үлэ барда. Манна куратордардаахпыт. Мин ордук чуолаан бэлиэтиэм этэ Корякина Ольга Васильевнаны үрдээх элбэх үлэни үлэлэстэ. Онон була иһин эмиэ онно киирдэхпитинэ оборудование да биэрэллэр, онно онно киирэн үлэлэстэхпитинэ результат да тупсар. Онон буллатын ОГЭ-ҕэ көрдөрүүбүт былырыыҥҥы холоотоххо наһаа үчүгэй буолбатах гынан баран иһин оҕолорбут бары сэттэ оҕо пересдачалаабыта күһүн уонна оттон бары тохсус кылааһы бүтэрдилэр. Манна буланы баҕар биричиинэтэ биир факторынан буолуо икки сыллааҕыта оҕолор экзамен туттарбатахтара. Ону таһынан бу ОГЭ буолар буолбат диэн адьас хойут биллэрбиттэрэ. Ыытынан биһии баар этэ, ол чуолкай. Онон олортон туттарыыбыт итинник түмүктэрдээх. Ол гынан баран этэҥҥэ барыта иһин тохсустарбыт туттардылар. Салгыы бу манна ОГЭ-ҕа бу туохтан үрдүк бааллаах оҕолор кинилэр усталлара онон ааттыахпын да бэм холобура ол гынан баран бары бары көрө олоробут ханнык учууталлар оҕолоро элбэх баалы ылбыттар нуучча тылыгар уонна математикаҕа Сүө, алгыы. Алгыы буоллаҕына 11 кылаастар. 11 кылааска бүтэр нуучча тылын орто баала быйыл улаатта. Математика диэнэ уонна химия диэнэ хомойуох иһин түстэ. Онно причинэлэрэ арааһынай. Во-первых, ити Россия үрдүнэн айдаан барбыта. Ис хоһоонугар эмиэ содержаниетыгар оттон элбэх регионнар суруйбуттара. Инньэнэн оттон наһаа күүскэ түспэтэҕэ, орто баалбытын иһин тутан олоробут математикаҕа эмиэ. Сөп. Маннаттан ИГЭ-ҕэ үчүгэй результаттаах учууталлары бары на пальцах считаем, билэбит. Манна уруһуйдаллар Александра Петровна Забыгытова, Елена Анатольевна Малышеваны мин чорботуом этэ. Быйыл Прасковья Ивановна Власова, Мария Фомична Чашкина, Мария Дмитриевна Захарова, Анна Николаевна Сыромятникова. Осена бу быйыл лицей оҕолоро бааллара биллэр үрдүк. Эбону улахан бааллаах биирдэри оҕонон көрдүбүт. Дьиҥинэн аҕыонтан тахха бааллаах оҕолор киин бааллар. Онон ол эбиэ ОГЭ туттаран баран оҕолорбут үөрэххэ киириэнэ хайдаҕый диир эбит буоллахха, куһаҕана суох, ол курдук 12 оскуолабыт оҕолоро 100% үрдүк, үрдүк уонна анал үөрэххэ киирдилэр. Онон буоллаҕына туох туттарыыбыт үөрэххэ барыыбыт эмиэ иһин куһаҕана суох диэн эппитим. Онтон Олимпиадаларбыт Олимпиадаҕа эмиэ былырыын былырыыҥҥыттан икки төгүл элбэх призердаахпыт, победителлаахпыт. Билигин истибиккит, көрбүккүт победителлээх учууталбыт наҕараада ылбыта. Ол курдук манна мин акция үлэтэ Барсынан Николай Николаевич биһиэхэ победитель бэлэмнээбитэ. Таатта лицейиттэн Филиппина Алисия Владимировна, Миронова Саргылана Константиновна, Үөрэнээччилэрэ призер булбуттара уонна как всегда бывает Сивцев Николай Николаевич оҕото призердаабыта. Өссө манна ааҕыахха сөп кини оҕото атын оскуола баран баран кинини кытта дьарыктанар, кини эмиэ призер буолбута. Кольцова Оксана Ивановна оҕото Савина Лолита Федотовна, Винокурова Надежда Георгиевна, Максимов Дмитрий Дмитриевич Чурукова Ольга Константиновна, Антоева Раиса Дмитриевна, Захарова Анастасия Константиновна. Манна биир үөрдэр. Оҕо ахсаана элбээтэ уонна предмет элбээтэ. Предметтэргэ ити биир призер буолбут. Онлайн ыытыллыбыта, ол да буоллар оттон иһин биир бары биир условияҕа олимпиада буолбут. Ити курдук салгыы Мин онно бу иитии үлэтигэр ити кыратык ахтан аһаттым. Били туох хайдах быалаахтык биир үлэлээн кэлбиппитин. Онтон ыһыллыбакка, тоҕуллубакка эрэ хайдах эрэ санаабытын бииргэ тутаммыт манна салгыы оскуолаларбыт музейдарын да кытта, волонтерскай центрбытын да кытта патриотическай клубтар элбээтилэр. Онон манна да биһиги үлэлэри Күүскэ олоробут, ол курдук бу Дмитрий Ананьевич Петров Слава орден толору кавалера кини киниэхэ аналлаах эмиэ үрдээх элбэх. Кинилэр барбыттара. Саарыннарбыт аарылар этэҥҥэ барбыттар. Оннуттан мин манна туга ахтыахпын баҕарабын. Кыргызсын инниктэн хаалабын, ыксыбын быһыылаах. Уһуйааннарбыт сүрдээх үчүгэй олороллор. Онно арааһынай тэрээһиннэр, христианалаах үлэ миһанаабар уһуйааннарга барар. Ону манна биһиги педагогтар өргөмөккө, учууталлар өргөмөккө толкуйдуохпутун наада. Иитиллэн, үөрэтиллэн кэлэн баран, хомойуох иһин начальнай школа оһоругар оҕолор да интириэстэрэ сүтэр, мөлтөөһүн да баар. Онон буолла онно биһиги күүскэ үлэлэһиппит наада. Оннук эрэ гыннахпытына биһиги оҕолор бэһис ахсыс класска үктэннэ. Онон бу ханнык туохтар да проекттарга кыттыспыппыт. Онон бу туох Лаарыта тустан буоллаха маннык. Олору ыаллыы Чурапчы улууһугар быйыл биир эрэ лааҕыр үлэлэтэ. Мин махтаныам этэ биһиэхэ дьоммут үстүү үчүгэйдик үлэлээннэр лааҕырдар этэҥҥэ үлэлээтилэр. Солунна диэн туох? Уһатыта диэн. Биллэн турар туох буолла? Солун биһиэхэ быйыл култуура управлениета сүрдээх интэриэһинэй лааҕыры туохха Чөркөөххө ыыппыта. Манна буоллаҕына киинэ устааччылартан саҕалаан араас регионал культураҕа үлэлиир дьоннор кэлэннэр, специалистар кэлэннэр оҕолорбут интэриэһиргээн бөҕөтө онно сылдьыбыттара. Маны таһынан онтон туохтар буолла? Сибииннэй бригадалар, уже традиция буолла. Ол сэнэ үлэнэн иитии диэҥҥэ бастакынан Уус-Таатта оскуолатыттан баччым таһаарыы буолбута сийиэскэ быһыылаах этэ. Ол кэнниттэн осенан ити боппуруос биһиэхэ үчүгэйдик турар. Более того, туохха диэн этиэхпин баҕарабын. Ити агро-школалар кыратык ахтабын. Кинилэр биһиэхэ детсадтары, оскуолалары оҕуруот аһынан, этинэн хааччыйа олороллор. Быйыл да ол үлэ өссө түмүктэрин көрө иликпин, ол да үлэ күүскэ барыахтаах. Маны таһынан туохтар быйыстар элбээтилэр, баһаар да буолбутуттан буолуо, атын да буолуо билисинэрэн бааллар. Онон бу элбээн баран кэллилэр. Онно ахтыбатахпына табыллыбат. Бу WorldSkills финалыгар тиийэн Владимир Владимирович үөрэнээччилэрэ пятерку лучших киирбиттэрэ оттон биһиги улахан көрдөрүү буоллаҕа. Уонна итиннэ эмиэ мин улахан көрдөрүүнэн ааҕабын. Холобура, туохха бастакы оскуолаҕа сыл аайы хакатон ыытыллар. Манна урут бастакы оскуола уонна лицей эрэ кыттар буолла быйыл элбэх нэһилиэктэн элбэх оскуолалар кэлэннэр салайааччылары уонна организатордары солтан тураллар. Ол түмүгэ республикаҕа биһи оҕолорбут десяткаҕа киирбиттэрэ. Лицей үөрэнээччитэ Доргуева Саная лучший дизайн, дизайнер высшей лиги буолбута. Ити эмиэ тун улахан көрдөрүү. Сөптөнөр бу тэххаа лицей буолла уонна Өссө Аа, маны хайаан да диэхпин. Эркээйи два программанан туохха илин эҥэргэ 18 заявка киирбит буоллаҕына онтон аҕыһы тоҕо сыл ааспыта ол иһиттэн үһэ биирдэ ол курдук сулусчаан арыы тустукта чинии баайаҕа оскуолата уонна сатабыл оҕо киинэ Онон бу пилотнай буоланнар кинилэр эмиэ финансовай поддержка ылыахтаахтар уонна дьэ бу иитии үлэтигэр инники көмүөхтэр. Это бу проблемалары, конечно, таһаартыбыт. Бу проблемалар, конечно, быһаарыллалары элбэх үлэ наада. Итиппитин курдук. Бу бүгүн Түгэнтилэр да, кстати, туох резолюция. Анастасия Ивановна. Онно онно булааны бары сүбэлэһэммит, хайдах эрэ бу үлэбит эриттэн киэһэ үлэлээбиппит резолюция киллэрэн киллэринэн олоххо киирэрэ наада диэн баҕа санаалаахпын. Барыгытыгар доруобай үлэни. Доруобай буолуҥ, олох ыалдьымаҥ, ситиһиилээх үлэлэри уонна бүгүн бэркэ алтыһыҥ. Спасибо За многолетний безупречный труд в деле развития дошкольного образования, за значительные успехи в организации и совершенствовании учебного и воспитательного процессов, наградить нагрудным знаком за вклад в развитие дошкольного образования Савину Нюркустану Николаевну, заместителя директора по дошкольному образованию муниципальной бюджетной образовательной организации Чернайская средняя общеобразовательная школа. За преданность делу воспитания и обучения подрастающего поколения, многолетнюю добросовестную работу в системе образования наградить знаком «Отличник системы образования Республики Саха-Якутия» Макарову Любовь Николаевну, социального педагога муниципальной бюджетной образовательной организации Устакинская средняя общеобразовательная школа имени Николая Денисовича Неустроева. За преданность делу воспитания и обучения подрастающего поколения, за добросовестную работу в системе образования наградить знаком «Учитель учителей Республики Саха-Якутия» Кулачкову Софью Николаевну, учителя начальных классов Государственного бюджетного профессионального образовательного комплекса «Хабаровский образовательный комплекс». За плодотворную творческую работу в воспитании и развитии подрастающего поколения, за активное и результативное участие на конкурсах, наградить нагрудным знаком «Надежда Якутии» Аржакова Алексея Валентиновича, директора муниципальной бюджетной образовательной организации Уолбинская средняя образовательная школа имени Владимира Ильича Ленина. За вклад в развитие системы образования и добросовестный труд наградить почетной грамотой Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия Пестрякова Александра Михайловича, заведующего хозяйством муниципальной бюджетной образовательной организации Эдыкельская средняя общеобразовательная школа номер один имени Олимпиадиста Ивановича Сафронова Алампа. За личный вклад в развитие системы образования республики наградить благодарственное письмо Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия Собакину Елизавету Гаврилевну, учителя географии муниципальной бюджетной образовательной организации Тая Английская средняя общеобразовательная школа. За помощь и поддержку в организации четвертого республиканского конкурса «Моя профессия IT-2021» наградить благодарственным письмом Министерства инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия Будигина Ивана Евсеевича, заместителя директора по информатизации образовательного процесса, руководителя Центра точки роста муниципальной бюджетной образовательной организации Индигирская средняя общеобразовательная школа номер 1 имени Анемподиста Ивановича Сафронова Алампа. Халкы сүбэ мунньах кыттыылаахтарын санааларын астыгынан истэбит. Ол курдук тылы биэрэбит. Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтин үрдүк категориялаах старшай методиһыгар Сартаева Евдокия Ивановнаҕа. Быйылгы атырдьах ыйынааҕы республикатааҕы педагогическай үлэһиттэр кэпсэтиилэрин түмүгүнэн бу эбии үөрэхтээһиҥҥэ оҕону иитиигэ буолбута. Онон, пожалуйста, Добрый день, уважаемые коллеги, участники сегодняшнего пленарного заседания. Разрешите сегодня мне выступить на русском языке, потому что э, я буду говорить о тех задачах, которые были поставлены перед системой образования, перед системой дополнительного образования на республиканском августовском совещании. Всех, дорогие коллеги, поздравляю с началом учебного года и желаю, чтобы этот год у вас был успешным, добрым, светлым, чтобы вы все были здоровыми, радостными и всегда успешными вместе со своими воспитанниками. Сегодня я хочу, значит, я вам, как сказала, ознакомить с теми задачами, которые поставлены перед системой образования, перед системой дополнительного образования. Это, во-первых, как мы все знаем, и, началось это, и началась эта работа с 1 января 2019 года, это успех каждого ребенка, то есть национальный проект образования. Куратором регионального этого проекта является Балабкина Ольга Валерьевна, заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия, а руководителем этого проекта является заместитель министра образования и науки Республики Саха Тихонов Владимир Иванович. Ну и целью этого проекта я хочу напомнить, что к 2024 году всех детей в возрасте от 5 до 18 лет мы должны обеспечить доступными для каждого ребенка и качественными условиями для воспитания гармонично развитой и социально ответственной личности путем увеличения охвата детей до 80% от общего числа детей. Обновление содержания и методов дополнительного образования, развитие кадрового потенциала и модернизации инфраструктуры системы дополнительного образования Республики Саха-Якутия. Реализация данного проекта направлена на решение задач национального проекта образования по формированию эффективной системы выявления, поддержки и развития способностей и талантов у детей и молодежи, основанной на принципах справедливости, всеобщности и направленной на самоопределение и профессиональную ориентацию каждого ребенка. Основными мероприятиями этого проекта является, во-первых, реализация общеобразовательных программ основного общего, среднего общего образования в сетевой форме с, с участием организации дополнительного образования, среднего профессионального и высшего образования, предприятий реального сектора экономики, учреждений культуры, спорта, негосударственных образовательных организаций. Вторым основным мероприятием является обновление методологической инфраструктурной базы дополнительного образования детей. В парламенте Республики Саха-Якутия прошло обсуждение реализации проекта «Успех каждого ребенка», который является частью национального проекта образования и направлен на развитие таланта у детей и профессиональной ориентации школьников. Одним из важных решений этого обсуждения было то, что к 2024 году должны быть обновлены материальные базы в 152 образовательных организациях, расположенных в сельской местности. Также было принято решение вовлечь детей с ограниченными возможностями здоровья к дополнительному образованию, в том числе с использованием дистанционных технологий. Также мы должны вовлечь не менее 70% детей, обучающихся в кружки и секции различных форм сопровождения и наставничества. Об этом рассказала заместитель министра образования и науки Республики Саха Якутия Нюргуна Соколова. В результате проект, данный проект окажет существенное влияние на эффективность системы дополнительного образования детей, способствующей развитию ребенка, ранней профориентации и раскрытию способностей и талантов. Такими словами подытожила свое выступление Нюргуна Соколова. Надо отметить, что реализация данного проекта предоставит обучающимся с 5 по 11 класс по Республике Саха-Якутия даст возможность освоения основных общеобразовательных программ по индивидуальному учебному плану, в том числе и в сетевой форме, с зачетом результатов освоения ими дополнительных общеобразовательных программ и программ профессионального обучения. Также этот проект позволит создать условия для формирования активной гражданской позиции каждого обучающегося, а также достичь целевых установок национального проекта образования в части воспитания гармонично развитой, социально ответственной личности на основе духовно-нравственных ценностей народов Российской Федерации, исторических и национально-культурных традиций. Одним из ключевых задач федерального проекта «Успех каждого ребенка» национального проекта образования является создание новых мест для дополнительного образования. И 21 октября 2020 года по итогам заседания комиссии Министерства просвещения Российской Федерации прошел отбор на предоставление в 2022-2023 годах субсидии на создание новых мест в образовательных организациях различных типов для реализации дополнительных общеразвивающих программ по всем направлениям. В нашей республике в 2022 и 2023 годах будут созданы 2586 новых мест в системе дополнительного образования. Эти места располагаются, предполагаются создать в 18 муниципальных образовательных организациях, общеобразовательных организациях и организациях дополнительного образования и в одном государственном образовательном учреждении. Что это даст? Это должно дать, позволит увеличить охват детей к 2024 году на 80%, а к 2030 году на 86,6%. 27 ноября 2020 года под председательством заместителя министра образования и науки и Владимира Тихонова состоялось заседание Межведомственной комиссии по присвоению статуса муниципальный опорный центр дополнительного образования образовательной программы Республики Саха-Якутия. На этом заседании присутствовали члены Межведомственной комиссии от Министерства образования и науки Республики Саха, Министерства физической культуры и спорта, Министерства культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия. Конкурс проводился в целях реализации целевой модели дополнительного образования детей, реализации регионального проекта «Успех каждого ребенка», национального проекта образования. Статус муниципальный опорный центр дополнительного образования присваивается в целях формирования в каждом муниципальном районе, городском округе эффективной системы. эффективного взаимодействия в сфере дополнительного образования детей. По результатам такой статус был присвоен 10 учреждениям дополнительного образования, среди них и наше учреждение стало, э, тоже был присвоен статус муниципальный опорный центр доп. образования. Основными же функциями этих опорных центров на местах является взаимодействие с региональным модельным центром, то есть юные якутяне все, наверное, знаете, да, осуществление на местах роли координационного и методического центра по развитию муниципальной системы дополнительного образования. Одним из новизны в системе дополнительного образования это всем известный навигатор, который начал свою работу с весны 2021 года. Федеральный навигатор дополнительного образования Республики Саха в дополнительном образовании – это единый информационный портал, облегчающий выбор направления развития ребенка и конкретного учреждения. То есть его цель – помочь родителям выбрать направление развития детей, каких-то секций или определенных каких-то кружков. Не секрет, что большинство родителей стремятся дать ребенку всестороннее развитие и справедливо полагают, что для этого недостаточно только одной школьной программы. И сейчас у родителей наша большая проблема, как найти подходящий кружок или секцию, или какой-то вид, другой вид занятия. Ведь он должен соответствовать интересам детей, их желаниям, их мечтам. Так вот, упростить эту задачу, это и есть призван навигатор, навигатор дополнительного образования детей. Функции навигатора дополнительного образования детей – это не просто поисковая система по кружкам и пусковым центрам. Он дает возможность записаться на занятия без предварительного посещения самого учреждения, то есть они могут записаться онлайн, могут записаться в других регионах и заниматься в онлайн-форме. На сайте можно создать персональное портфолио ребенка. Также отдельное внимание заслуживает сервис оценки учреждений дополнительного образования детей. То есть родители могут дать свои мнения, записать свои мнения, внести свои мнения в этот навигатор и влиять на качество реализации дополнительных общеобразовательных программ. Но чтобы навигатор дополнительного образования заработал в полную силу, он должен содержать полный объем свежей информации. А у нас на сегодняшний день есть очень большие проблемы в оформлении навигатора, в работе с навигатором. Есть типичные проблемы региональных сервисов, неполный перечень действующих образовательных учреждений, отсутствие сведений о тех или иных программах, отсутствие в базе данных сведений по частным структурам, не подведомственным Министерству образования, слабая наполненность блока дополнительного образования по спортивным, культурным и творческим направлениям, отсутствие информации о секциях, организованных при школах, детских садах, библиотеках, музеях и так далее. Еще одна проблема навигатора – это низкая проработанность визитных карточек самих учреждений. Значит, заполнение навигатора требует своевременного, качественного, правильного и честного оформления, заполнения данных. Потому что достоверная информация по охвату детей и качеству работы дополнительного образования передается в единую информационную аналитическую систему дополнительного образования детей Российской Федерации. И все основные федеральные отчеты системы учреждения дополнительного образования берется из навигатора. Поэтому, еще раз повторяю, правильное, своевременное, качественное заполнение навигатора имеет очень большую роль для учреждения дополнительного образования. Не только для учреждений, но и тех, которые занимаются дополнительным образованием детей. Поэтому в каждой образовательной организации организации должен быть назначен ответственный человек по работе с навигатором по приказу директора, чтобы он следил за своевременным и правильным заполнением данной платформы. Сегодня у нас есть проблемы. Например, общеобразовательные программы имеют разные сроки реализации. И по окончании той или иной программы ребенок, который обучался вовремя, не отчисляется. Он остается в этой бригаде, поэтому, когда он занимается по другой программе или в другом учреждении, он не может зарегистрироваться. Проблемы также и среди родителей. Некоторые родители не могут своевременно зарегистрироваться. Это тоже очень большая проблема. Бывают такие случаи. Ребенок закончил заниматься в одном учреждении или по одной программе и перешел в другое учреждение, на другую программу. Но его вовремя не исключили из списка. Тогда он не может уже дальше продолжать, вернее, не может он зарегистрироваться. Поэтому просьба еще раз руководителя общественных организаций быть ответственным по назначению человека, который умеет, может не только контролировать, но и обучать учителей, которые и родителей, помогать им, которые заполняют навигаторы. Навигатор, платформа навигатора постоянно разрабатывается, корректируется, дополняется. Поэтому сегодня тоже идет работа над навигатором. И как нам сказали, что в скором будущем в этой платформе появится еще новый раздел, который будет называться «Умный навигатор», который будет в форме теста игры для детей. Тест «Игра «Умный навигатор» сделана для того, чтобы подобрать школьникам наиболее интересные и подходящие им занятия, уроки, увлечения. Отправной точкой это его интерес и его желание, каким он хочет себя видеть в будущем, кем он хочет стать. Пройдя тест, ребенок поймет, в каком направлении ему следует развиваться. А родителям тогда не составит труда найти для него соответствующее занятие, направление. Тем более, что в конце этого теста умный навигатор сам предлагает конкретные варианты, где и чему учиться ребенку, чтобы в дальнейшем реализовать свои мечты и планы по карьере и стать тем, кем он хочет. В основе умного навигатора наглядный и увлекательный опросник, состоящий из трех блоков. Ребенок должен проходить этот тест совершенно самостоятельно, индивидуально. Дело в том, что присутствие рядом кого-то, кого-нибудь, ну, из друзей, может быть, из родственников или из учителей, это может смутить ребенка и другим, или другим образом повлиять на его ответы. И, соответственно, конечно, результат теста покажет любой, и ребенок может выбрать не то, что ему хотелось бы, или свое будущее он может выбрать по неправильному направлению. Ответив таким образом на все вопросы теста, школьник получает список кружков, курсов, занятий, которые, во-первых, соответствуют его интересам, а во-вторых, дадут ему знания и помогут развить качества, необходимые для того, чтобы освоить в дальнейшем наиболее подходящую для него профессию. Умный навигатор является частью Всероссийского рекомендательного профориентационного сервиса «Траектория талант». Может быть, учителя это слышали не первый раз. И далее, с этого учебного года 2021-2022 года по всем образовательным организациям начинает работать региональная модельная программа создания среды развития среди детей и молодежи Эркээйи эргиирэ, научным руководителем которого является Габышева Феодосия Васильевна, доктор педагогических наук, профессор, председатель Постоянного комитета Государственного собрания Республики Саха-Якутия по науке, образованию, культуре, СМИ и делам общественных организаций. Целью данной программы является раскрыть в ребенке с малых лет природные способности, оказать детям помощь в развитии их способностей, создать условия для обогащения ребенка умениями и навыками, способствовать становлению гражданина России, зрелого, ответственного, идентифицирующего себя как представителя этноса, гражданина Российской Федерации и человека мира, уважающего народа, преданного Родине и способного ее защищать. Я заканчиваю. Таким образом, дорогие коллеги, перед нами стоят очень большие задачи по реализации программ, проекта «Успех каждого ребенка». И вот наше учреждение как опорная, наше учреждение как опорная площадка обращается ко всем участникам сегодняшнего пленарного заседания, ко всем руководителям, ко всем руководителям и э, родителям. Э, пожалуйста, мы открыты работать с вами, мы открыты работать совместно, поэтому ждем от вас предложений, заявок, вопросов. Приходите к нам, ждем, будем работать совместно. Эркээйи эргиирэ полагает, что ребенка мы должны э, воспитывать э, да, еще ранее, до рождения начинаем воспитывать, поэтому с семьей, с семьями, родителями, со школами, с общественными организациями мы должны работать совместно. Поэтому ждем вас. Добро пожаловать. Спасибо за внимание. Ивановна махтал. Ол курдук махтал суруктар өссө эбии кэлэ тураллар. Бу Таатта нэһилиэгин территориятыгар баһаарга активнай кыттыыны ылбыттарын иһин биһиги уһуйааннарбытыгар күн туллуктарыгар уонна Туйаара детсад коллективыгар Таатта нэһилиэгин баһылыга Павел Егор Иннокентьевич махтал суругун туттарарбын көҥүллээн. Туйаара детсад Александра Васильевна, күн туллуктара Нина Петровна. Коллеги, уопсайынан хаамай кэпсэтиибит иннибитиэрэ, бука баһаалыста, таххыбыт табаарыстар көннөргүт дуу, өйдөөбөтүм мин туола хаалбыт. Давайте уважать друг друга. Тыл бэриллэр бу Арал Кустук ситим салайааччытыгар Ирина Михайловна Тихоноваҕа. Пожалуйста. Болбор Тоскоокин директорыгар Аржаков Алексей Валентинович. Үтүө күннэр, күндү коллегалар, культура эйгэтин Таатта улууһун общественноһа, бүгүҥҥү сүбэ мунньах бары кыттыылаахтара, бука барыгытын бастатан туран бу хаҥа үөрэх дьыла хаалламмытынан Владимир Ильич Ленин аатынан Уолба орто оскуолатын уонна детсадын коллективын аатыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Дьэ туран бу күннэргэ ти бары араас площадкаларга сырыттыбыт, ырытыстыбыт, кэпсэттибит. Онон бары бэлиэтии көрдүбүт сүрүн болҕомто иитиигэ итии боппуруостарыгар уурулунна. Онон сибээстээн мин бу биһиги оскуолабытыгар, Уолбарт оскуолатыгар иитии үлэтэ хайдах бара турарын кылгастык сырдатарбыт көҥүллээх. Ол курдук биһиги оскуолабытыгар иитии үлэтэ көдьүүстээхтик бара турар. Таатта иитэр үөрэтэр эйгэтэ диэн культурнай үөрэтэр кластер сүнньүнэн хайысхаларга арааран ыытабыт. Ол хайысхалары этэр буоллахха, Ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга иитии бу хайысхаларынан проектар иһигэр үлэлииллэр. Саха саарыннара дойдубун билиим ураты күүс, тулалыыр эйгэни харыстыырга иитии, үүнэ-чэчирии тур мин Тааттам бырайыак, сиэрдээх майгыга иитии, айыы киһитэ аһыныгас күн киһитэ көмүскэс, чэгиэн чөл туруктаах буолууга иитии, мин доруобуйам мин илиибэр, бэйэни сатаан салайыныыга иитии, түмсүү төлкө төрдө, тыа сирэ саҥа сыһыан тирэхтээх сайдыы бырайыактар, үлэни таптыырга, сыаналыырга иитии 21 үйэ киһитин үлэ киэргэттин бырайыак, дьиэ кэргэҥҥэ иитии, ыал туруга, нэһилиэк сиэркилэтэ, эр киһи олох уйгутун тутар. Чэ ити курдук ити хайысхаларынан үлэ кылаастарынан уонна саастарынан араарыллан үс бөлөҕүнэн арахсан ыытыллар. Маҥнайгы бөлөххө ыллык, бастакыттан төрдүс кылааска дылы оҕолор киирэллэр, иккис бөлөхпүт аартык, бэһистэн ахсыс кылааска дылы оҕолор киирэллэр, үһүс бөлөхпүт даван, тохсустан 11 кылааска дылы оҕолор киирэллэр. Бу бөлөхтөр бэйэлэрэ программа оҥостон үлэлэрин бэйэлэрэ оҕолор былааннаан ыыталлар. Онно хамаанданан бөлөхтөрүнэн ордук таһаарыылаахтык, үтүө түмүктээх буолар эбит диэн санааҕа кэллибит. Үлэбит сылайы цикл быһыытынан хатыланар, ол курдук бу проекттар холобура түмсүү төлкө төрдө, оҕо төрөппүт, оскуола, общественность кыттыылаах форум үөрэх дьыла саҕаланыыта ыытыллар. Сыллаа бу форумҥа сыллааҕы үлэбитин торумнуубут. Кыыс күһүнэ туос акцияларга кыргыттар уонна уолаттар тус-туһунан айылҕаҕа тахсабыт. Иннэ оскуола үлэһитэ, оскуола оҕолоро бары кыттыыны ылаллар. Мадьыҥы мас тардыһыытын сиэксийэтигэр сылдьар оҕолор бу эрчиллэллэрин бу республика аан дойдута таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кытталларын үрдүнэн бу Волонтердар кырдьаҕастарга, кыамматтарга мас хайытан, муус ылан, умуһахха муус уган көмөлөһөллөр, субботниктары тэрийэллэр. Ону таһынан сыллата Уолба сулустара ырыа конкурса саҥа дьыл аайы элбэх кыттааччылаах буолар. Манна бэлиэтээн этиэм этэ биһиги бу нэһилиэкпитигэр баар урбаанньыттарбыт, нэһилиэк тэрилтэлэрэ биһиэхэ ити бириис туруорарга да буоллун, дьүүллүүргэ да буоллун олох улахан көмө буолаллар. Мындыр өй, өркөн өй интеллектуальнай олимпиада күрэхтэһии нэһилиэк олохтоохторун сылын аайы сэҥээрдэр. Сатабыл түһүлгэтэ диэн нэһилиэги бүтүннүү хабар чемпионатка сылын аайы оҕолуун улаханныын сүүстэн тахса киһи кыттар. Иннэ оскуолабытыгар бары сатыыр, сатабыллаах дьоннор, механизатордар бу биһиги Уолба нэһилиэгэр оннук киһи элбэх, бары кэлэннэр бииргэ түмсэммит, оҕолор оҕолорго саҥа билиини биэрэллэр, элбэҕи сатыырга үөрэтэллэр. Көтө дайык устуктана үҥкүү бырааһынньыга бу сүүрбэттэн тахса сыл буолла, ыытыллыбыта билигин даҕаны сыллата ыытыллан, кыра оҕотуттан улаханыгар тиийэ түмэ тардар. Уонна үөрэх дьылын түмүктүүр зарницабыт эмиэ көхтөөхтүк ыытыллар. Ааспыт үөрэх дьылыттан биһиги оскуолабытыгар эркин бырайыагы үлэлэтэбит. Оҕолор бу харчы суолтатын өйдөөн, бэйэлэрин сатабылларын туһанан дохуот киллэринэллэригэр именно дохуот киллэринэллэригэр буолбакка эрэ сайынын бэйэлэрин сатабылларын сөпкө тутталларын гына үөрэтэр бу бырайыагы үлэлэтэбит. Онно бу нэһилиэкпит олохтоохторо оҥоһугу сыаналаан, атыылаһан, хайдах өссө айаннарыахтарын сөбүн оҕолорго сүбэлээн-амалаан биэрэллэр, заказ да оҥороллор, саҥа идеялары да киллэрэллэр. Ону таһынан бу ааспыт үөрэх дьыл бүтүүтэ оскуолабыт иһинэн оҕолорго туох бизнес-проектар күрэхтэрин тэрийбиппит. Онно уонча оҕо биирдиилээн эрэ буолбакка, иккилии-үстүү да буоланнар проект оҥороннор кыттыбыттара. Онно эмиэ бу нэһилиэкпит урбаанньыттара бэйэлэрэ бириис туруоран кыайыылаахха уонна муҥутуур кыайыылаахха биэстии тыһыынча уу харчынан бэлэхтэрин туттардылар. Ол харчыларынан холобура оҕолор туттан тахсан тута маҕаһыыҥҥа баран испэккэлэр эрэ ол билигин көмүскээбит дьыалаларын, бизнестарын сайыннарарыгар, сайыннаралларыгар туттуохтара диэн туттардылар. Ону таһынан кэлэр бэйэлэрэ дьүүллүүр сүбэҕэ киирэннэр оҕолорго сүбэлэрин-амаларын биэрдилэр. Нэһилиэкпит общественнай түмсүүлэрэ биһиэхэ оскуола үлэтигэр эмиэ сүрүн күүс буолаллар. Ол курдук айылгы ветераннар түмсүүлэрэ сылын аайы араас теманан уруһуй конкурстарын ыытар. Тэрээһиннэрбитигэр спонсордыыр, көрсүһүүлэргэ кыттар, сылын аайы бастыҥ выпускникка стипендия туттарар, эбээ-эһээ оскуолатын үлэлэтэр, акциялары ыытар. Холобур, эбээ-эһээ сиэнигэр диэн Кэскил уонна Чуораанчык оҕо хаһыатыгар, сурунаалга подписка оҥороллор. Дьэҥкир алып айар түмсүү оҕо кинигэни ааҕыытыгар болҕомтону ууран араас проектнай үлэлэри тэрийэр. Ол курдук бу Кыайыы үбүлүөйдээх сылыгар Уолба сэрии туһунан ааҕар бырайыак элбэх киһини хамсаппыта уонна сэҥээрдибитэ. Манна эмиэ бүтүн нэһилиэгинэн бары кыттыбыппыт. Уус-уран ааҕыы конкурстарын, викториналары ыытар бу Дьэҥкир алып түмсүү Аҕалар сүбэлэрэ оҕолору муҥхаҕа, муус ылыытыгар маска илдьэ сылдьаллар, тэрилтэлэр эмиэ тиһигин быспакка көмөлөһөллөр. Бу курдук оттон ити этэн аһардым, бары нэһилиэгинэн сүрдээх түмсүүлээхтик үлэлиибит. Түмүгэр оҕо араас эйгэҕэ, араас көлүөнэ дьонун кытта алтыһан бэйэтин ис кыаҕын билэ ситиһиилээх буола улаатарыгар туһалаах дии саныыбыт. Оннуттан эттэххэ, биһиэхэ сылын аайы лааҕырдар үлэлииллэр. Быйыл бу быйылгы бу ааспыт сайыҥҥа биһиэхэ Ай-талаан многопрофильнай лааҕыр сүрдээх үчүгэйдик элбэх оҕону хабан үлэлээтэ. Лааҕыры олус хара маҥнайгыттан лааҕыр хайдах ааһара лааҕыр лааҕыры халайар киһиттэн тутулуктаах онно түгэнинэн туһанан махталбын биллэриим этэ. Бу оскуолабытыгар дириэктэри иитэр иитэр чааска халайар Анна Петровна Боппосоваҕа махтал тылын биллэрэбин. Ону таһынан бу күһүн балаҕан ыйын саҕаланыыта, атырдьах ыйын бүтүүтэ биһиги оскуолаҕа чэ уопсайынан сөбүлэһэн бараммыт маннык түмүккэ кэлбиппит. Бу маҥнайгы кылааска киирэр оҕолорбут бастакы сентябрьтан кэлэннэр паартаҕа олорунан биһэллэр уонна хайдах эрэ бэлэмэ суох курдук буолаллар диэн толкуйдаатыбыт. Олордулар олордулар образовательнай программаны үөрэппитинэн киирэн бардылар. Кинилэр бу детсадтан хаас бүппүттэрэ, сайыны быһа лааҕырга ыттылар, ханна эрэ бара сынньаннылар, оннук кыратык тэйэн хаалбыт буолуохтарын сөп диэн толкуйтан уоннатан эмискэччи баҕайы бу улахан оскуола эйгэтигэр киирэннэр соһуйан хаалбатыннар диэн биир нэдиэлэ курдук адаптационнай именно адаптационнай оҕолорго дьарыктары ыыттыбыт да дьарыгы бу манныгы кылааска ылар кылаас салайааччыта бэйэтэ тэрийэн ыытта ол оттон оҕолорбутугар туһалаах буолуо диэн саныыбыт мантан ыла сыллата ыытыахпыт диэн буолла оннотон бу уопсайынан иитии боппуруоһа билигин күүскэ турда дии иннэ мин бэйэм санаабын маннык кыратык этиэхпин баҕарабын манна билигин биһиэхэ Мин санаабар оттон улахан туох диэххэ оттон наһаа да куттал буолбатар уопсайынан туох үөскээннэрэ холобура оҕолорбут бу информационнай полеҕа көмүскэлэ суох буолуулара диэн көмүскэлэ суох буолуулара оннуттан хонтуруола суох билигин бу билигин бу социальнай сеть буоллун WhatsApp, YouTube ити барыта олох күүскэ хайдах хаалла дии талбыт ссылкаларын баттаатылар холобура оҕо барыта ватсаптаах дистанционно үөрэттибит биир сылы быһа онно маҥнайгы кылаастан уон биирис кылаастарын оҕолор бары сүрдээх үчүгэйдик туттарга үөрэннилэр оттон ол эмиэ биир өттүнэн көрдөххө үчүгэй ютубка киирэллэр ватсапка киирэллэр телеграм ити иннэ барытыгар киирэллэр Ол онно киирэннэр, холобура, любой ссылка кэллэ, баттаатылар даҕаны талбыт информацияларын көрөллөр. Ону биһи хонтуруоллаабакка хаалыахпытын сөп эбит диэн санаатым. Быйыл мин бэйэм, холобура, бу это бэйэм туох диэхпиний, это билэр оҕом буллаа дии. Ватсапка групп эти оонньуулар, хайыылар Майнкрафт иннин оонньуулар ити сетка онлайн оонньуулар диэн. Иннэ группа интернеттэр эбит. Ол группаҕа онтон-мантан барытыттан бу хантан баҕарар киирэллэр буллаайы. Нуучча оҕолоро бу Россия атын Москваттан оҕолор бааллар. Бар, бары биир группаҕа онно сылдьаллар, кэпсэтэллэр, хайыыллар эбит. Онон быыһыгар син биир биллэн турар ол барыта кыра оҕолор буолбакка араас оҕолор киирэллэр буллаа диэн. Оҕолор даҕаны, улахан дьоннор даҕаны атын араас бэйэлэрэ билбэтим сыаллаах-соруктаах дьоннор киириэхтэрин иһэ онно оҕолорго араас информацияны ыыталлар эбит элбэх. Ону ити дьэ в основном начальный класс оҕолоро иннэ кутталга сылдьаллар диэн санаатым. Ватсаптаахтар, ватсаптарын төрөппүт өттүттэн, тонусайынан биһи бары үксүбүт оҕолордоох дьон буолбут быһыытынан хонтуруоллуохха наада диэн этиэхпин баҕарабын. Элбэх Куһаҕан да информация киирэн киирэн хаалыан сөп эбит оҕоҕо, ону биһи билбэккэ хаалыахпытын сөп эбит. Онуттан оҕолорбутугар хаһан баҕарар бэйэбит премьер буолабыт, тылбытынан этиэхпит, истиэхтэрэ оҕоҕо бэйэбит премьербытынан көрдөрүөхпүт, ону үтүктүөхтэрэ. Куһаҕаны көрдөрдөхпүтүнэ куһаҕаны үтүктүөхтэрэ. Ити тылбытынан этэбит, этэбит, ити биир. Оҕо улаатан баран көҥүл киниэхэ көҥүллэнэр буолбутун кэннэ иһин биир боруобалаан көрүөн баҕарар. Онуттан бэйэбит премьербытынан үчүгэйдик иитиэхэйин диэн ыҥырабын. Махтал, Алексей Валентинович. Салгыы сылы биэрэбит биһи Алампааттан манныгы нүмердээх орто оскуола төрөппүтүттэн Ольга Ивановна Доктороваттан. Үтүө киһээнэн убаастабыллаах педагогтар төрөппүттэр. Таатта улууһун төрөппүттэрин ааттарыттан барыбытын балаҕан ыйдааҕы педагогическай үөрэхтээһин сүбэ мунньаҕынан эҕэрдэлиибит. Президенэ Михаил Ефимович Николаев өскөтүн дьиэ кэргэн оҕолоругар кыһанан үөрэхтээх үлэһит дьон буола улааталларын ситистэҕинэ, ол аата дьиэ кэргэн аймах билэ дьон бүттүүннэри инники кэскиллэрэ эрэллээх буолар диэн этэн турардаах. Оҕо киһи быһыытынан итиллиитэ дьиэҕэ-уокка, олоххо-дьаһахха ситиһиллэр. Оҕо кыра эрдэҕиттэн общественнай интэриэһи, доҕордоһуу өйүн-санаатын, төрөппүттэри убаастааһын, сыаналааһын, айылҕаҕа төрөөбүт алааска тапталы иҥэрии, үлэҕэ кыаратыттан үөрэтии, Кырдьыкка, чиэһинэйгэ тардыы, дьоҥҥо-сэргэҕэ амарах сыһыаны, сынньалаҥы бу барыта дьиэ кэргэнтэн силис тардан тахсар иитиилэр. Иитии боппуруоһа билиҥҥи бириэмэҕэ олус ыарахан. Итиннэ олук ураллара олох улахан суолталаах дии саныыбыт. Ол курдук республиканскай, августовскай педагогическай үөрэхтээһин үлэһиттэрин мунньаҕар иитии боппуруоһун сүрүннээн улахан таһымын көрбүттэрэ билиҥҥи бириэмэ олус табыгастаах диэн бэлиэтээтибит. Быйыл республика үрдүнэн тыа баһаара күүскэ туран бу ыксаллаах быһыы-майгы буолан барыбытыгар ыарахан сайын ааста. Онно бу республика дьаһалтата күүскэ үлэлээн, баһаар күүскэ турбут улуустарга муораҕа сынньана барарга квота бэриллибитэ. Бэрилиннэ. Көрүллэн, биһиги оҕолорбут Всероссийскай международнай центрдарга сынньана бардылар. Онно эттэххэ мин ол центрга бараннар холобура оҕо сайдыылаах эйгэҕэ тиийэн кини сайдан кэлэр дии саныыбын. Өйө-санаата уларыйан уларыйар. Онно холобура бу Маннык квоталар өссө даҕаны элбии тураллара наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ холобур наһаа улахан көмө дии саныыбын. Барыта кэлиитэ барыта босхо, ханньанара барыта босхо. Онно онно өссө үөрэтэллэр, экскурсияҕа дьабыт дииллэр, наһаа үчүгэй оҕолору кытта билсиһэбит. Оҕо мировоззрениета улаатар манна. Онно ону таһынан, онон түгэнинэн сибээстээммин бу улуус дьаһалтатыгар Улуустааҕы үөрэх управлениетын салалтатыгар бу төрөппүттэр ааттарыттан улахан истиҥ махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабын. Төрөппүт уонна педагог бары биир сомоҕо буолан оҕо иитиитигэр күүскэ үлэлэһэн туруннахпытына, биһи инники көлүөнэбит оҕолорбут сайдыылаах буолуохтара дии саныыбын мин. Үөрэх дьылын бу үөрэх дьылын быйыл аһыллыбытынан Үөрэх управлениетын салаатыгар ситиһиилээх үлэлэри учууталларга, воспитателларга кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Махтал, Ольга Ивановна. Алгыы күнү биэрэбит бу Кэнчээри уһуйаан сэбиэдиссэйигэр Гульнара Ивановна Федороваҕа. Быйыл ити арылы кустук ситимин нөҥүө уонна Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго үрдээх элбэх иитиигэ туһаайыы боппуруостар эмиэ бу августовскай мунньахха көрүлүннүлэр. Үтүө күнүнэн, убаастабыллаах Изабелла Александровна, Аиза Николаевна, кыттыылаахтара! Саха сиринээҕи үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйыннааҕы мунньаҕа үксэ онлайн көрүҥүнэн барда. Мунньах оҕону иитиигэ, кадры бэлэмнээһиҥҥэ, патриотическай чөл туруктаах оҕону иитиигэ үксүн туһаайылынна. Оскуолаҕа киириэхтээҕи саастаах оҕо тэрилтэтин үлэһиттэрэ араас Zoom-площадкаларга киирэн көхтөөх кыттыыны ыллылар. Быйылгы үөрэх дьылыгар оскуолаҕа киириэхтээҕи саастаах оҕо тэрилтэтин иннигэр маннык соруктар тураллар. Иитии үлэтигэр анал программа оҥоһуллан оҥорон үлэлээһин, Эркээйи эргиирэ программаҕа олоҕуран киһилии быһыылаах-майгылаах, дьонугар дойдутугар бэриниилээх, чаҕылхай өйдөөх, көҥүл санаалаах, сиэри-туому тутуһар, билиҥҥи эйгэҕэ оннун-олоҕун булбут, соргуну ситиһэргэ туруулаһар кыахтаах киһини улаатыннарыы, сайыннарыы. Оҕону кыра сааһыттан эт-хаан өттүнэн сайыннаран, тус бэйэтин кыаҕар эрэллээх, чэгиэн, чэбдик, бөҕө туруктаах буоларын иитии. Уһуйаан уонна дьиэ кэргэн биир санааннан ыкса ситимнээхтик үлэлиир условияларын тэрийии. Быйылгы үөрэх дьылыгар улуус иитээччилэрэ маннык хайысхаларынан үлэни тупсарарга болҕомтолорун туһаайаллар. Ол курдук, Хамсыгынан сибээстээн былырыыҥҥыттан үөрэх тэрилтэлэрэ ыраахтан олорон, ол эбэтэр дистанционно үлэҕэ көспүттэрэ, бары билэрбит курдук, дьарыктары уонна кыра саастаах оҕону сайыннарар үлэни ураты көрүҥүнэн ыытарга күһэллибиппит. Бу үлэбитигэр биһиэхэ сүрүн күүс көмөннөн буолбуттара төрөппүттэрбит. Онон үлэлиир условия уларыйбаты уларыйбыт түгэнинэн саҥа интерактивнай көрүҥнэри тобулуохха наада диэн. Информационнай технологиялар дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн олоҕор бигэтик киирдилэр, кистэл буолбатах, бары оҕолорбут дьиэтээҕи бириэмэлэрин үксүн гаджетка атаараллар. Онон төрөөбүт тылларын саҥарар эйгэлэрэ кыараата. Ол иһин иитээччилэр оҕо сахалыы тылынан тылын сайыннарыытыгар уонна төрөппүттэри оҕону кытта сахалыы кэпсэтэргэ туһаайарга үлэлэһиэххэ наада. 2020 сылтан элбэх нормативнай докумуон докумуоҥҥа уларыйыылар киирдилэр, билигин да киирэ тураллар. Онон детсад үлэтин сүрүннүүр локальнай акталарыгар уларытыылары киллэрэргэ юридическай көмө оҥоһуллуон наада. Миэхэ кылгастык мунньах сүнньүнэн инник уонна оттон бүгүҥҥү саҥа үөрэх сыла саҕаламмытынан барыгытыгар бу үөрэх саҥа үөрэх сыла элбэх билиини, ситиһиини аҕаллын, чэгиэн буолун диэн туран кыракый иһитиннэриитин түмүктүүбүн. Махтал, Нина Ивановна. Алтын тугу биэрэбит Чычымах орто оскуолатын директорыгар Андрей Александрович Мироновка Бу Чычымах орто оскуолата быйылгы үөрэх ылыгар эмиэ бу национальнай үөрэхтээһин бырайыагынан Кучка роста киирэн үлэлиирин эмиэ саҕалыахтаах. Күннэн оҥостуллаах Раиса Николаевна, Изабелла Александровна уонна мунньах кыттыылаахтара. Саха бастакы народнай поэта Серафим Романович Ивачков Элли аатын сүгэр Чычымах орто оскуолатын ааспыт үөрэх сылыгар 115 саан уонна нэһилиэкпит Амма нэһилиэгэ буолбутун 100 сааһын өрө көтөҕөлөөхтүк бэлиэтээтибит. Уһун сыллар устата араас ааттаах-суоллаах үтүмэн учуутал дьон билиилэрин, сыраларын биэрэн үлэлээбиттэринэн киэн туттабыт уонна холобур оҥостобут. Сүрбэ биир үсүгэ сайдар үөрэҕи, үлэни өрө тутан үлэлээн кэллибит. Ол курдук оскуолабыт агрооскуола статуһун ылыаҕыттан 2013 сылтан Оҕону үлэнэн иитиигэ, агро-хайысханан науканан оҕону дьарыктыыга күүскэ үлэлээн, үлэлээн республика тоҕон биир агрооскуолатыгар 209 269 баалламмыт төрдүс миэстэ буолары ситистибит. Бу 2020 уонна 25 үөрэх дьылын түмүгүнэн коллеги. Уонна манна санатан этиэхпин баҕарабын, биһиги улууспутугар уопсайа алта агрооскуола, ол алта агрооскуола картошканы, моркуопканы, уопсайынан поставканы Таатта улууһугар бу үөрэх тэрилтэлэригэр поставкалыыр. Детсадтарга, оскуолаларга. Оннук практика биһиэхэ эрэ баар Таатта улууһугар. Онно оттон инники күөҥҥэ сылдьабыт диэн биһиги эмиэ үөрэ үөрэбит. Сөп уонна оттон былырыыҥҥы үөрэх дьыла үрдээх пандемия туран ыарыы дьаҥ туран биһиэхэ элбэх мэһэйдэри үөскэттэ. Ону ол диэбиккэ оттон биһиги педагогтар буоламмыт бу инновацияҕа чугас буоламмыт диэн этиэххэ наада. Бу дистанционнай үөрэҕи баһылаатыбыт. Онон эмиэ да үчүгэйдээх ити Алексей Валентинович эппитин курдук информационнай туох диэн информационнай эйгэҕэ киирэммит, оҕолор ити телефон оҕолорбут наһаа телефонна наһаа телефонну буоланнар оҕо информацияны ылыы эмиэ биир өттүнэн минустаах да этиэххэ наада. Минустаах да плюстаах. Оннуттан ол кэмҥэ биһи агро оскуола буоларбыт быһыытынан биһиги уопсайа сүбэ семейный бригада үлэттибит. Онон махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бу кылаас салайааччыларыгар уонна бу бэйэм үөрэх иитии боппуруоһугар солбуйааччылар Татьяна Степановна Григорьева. Онно ааспыт үөрэх дьылыгар биһиэхэ элбэх эмиэ да ситиилэрдээхпит. Ол курдук уопсай информационнай площадка агро-НТИ резиденэ буоллубут. Бу агро-НТИ-га Всероссийскай конкурска биһиги Андрей Борис диэн оҕобут бастаан бүтүн республиканы көмүскээн бастаан биһигини үөттэ. Онон кини салайааччытыгар уонна уопсай коллективка махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Иванова Андрей Егоровна салайааччыта. Оннан бу былырыын Кривошапкин Константин Константинович Рио ректора кэлэн бэйэтэ илэ кэлэн сертификат туттарбыта. Агар НТИ площадката буолаҕыт диэн. Уонна бу Илиҥ эҥэргэ бастакынан буолуубут диэн эмиэ үөрдэн турар. Сөп. Уонна быйыл, естественно, научнай хайысхалаах биһиэхэ точка роста арыллаан турар. Билиҥҥи туругунан бу ремона бүтэн эрэр, оборудование уонна бу мебель кэтэһэбит. Сөп. Онон быйылгы выпускникпыт үс булар, үс оҕо бары 100 бырыһыан үөрэххэ киирдилэр. Отоннук сис быр. Онно үөрэхпит атын билиитэ икки түмүгүнэн химиябыт үс балл, хас да сыл нуучча английскай тылыгар үрдүк баллга туттараллар. Онно оттон манна бэйэм энтузиаст учууталларбын санатан ахтан аһыахпын Ол курдук Чуруков Егор Васильевич, Чурукова Ольга Константиновна, Иванова Дария Егоровна, Кулаковская Надежда Николаевна, Павлова Марианна Ивановна, Богдокумова Вера Васильевна уонна да атыттар. Онон түмүкпэр этиэхпин баарын хайдах да кэм кэллин биһиги педагогтар араас кэмҥэ адаптацияны түргэнник ааһан дистанционнай да үөрэх буолуун быйыл эһиил туох кэлэрэ биллибэт. Онон бары доруобай буолун, бары ситиһиилэри баҕарабын үлэҕитигэр оннук болҕомтоҕо тиийин баҕарабын. Махтал, Андрей Александрович. Түгэнинэн туһанан биһиги бэлиэтиэхпитин баҕарабыт быйылгы саҥа кэлэр точка роста хайысхата естественно научнай хайысхалаах буолаллар. Онно ити бэйэтин кадрдарын ааттаата Андрей Александрович. Онтон таһынан ыараһаҕа бэһэмиэхтээҕин эрэнэбит. Дээх биһиги эмиэ киэн туттар ити хайысхаҕа учууталлардаахпыт уонна аайаҕар тосхолтор эмиэ киириэхтээх. Онон бэҕэһээ ити завучтарга дириэктэрдэргэ барбыт бу именно учууталлар олимпиадаларыгар ити команднай олимпиадаҕа бу үс саҥа киирэр киирбит оскуола уонна эрдэ киирбит оскуолалартан аҕалаан бары көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Инньэ диэн туран билигин ити барыта тоһоҕолоон этиллибит IT хайысха сүнньүнэн бэйэтин этиитин истиэҕин Таатта лицейин учууталыттан прорыв күн салайааччыттан Слепцова Анфиса Васильевнаттан ааста. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах коллегалар, совещание кыттыылаахтара. Эһигини барыгытын биирдии учуутал, үөрэнээччи, салайааччы компьютеры, телефону толору баһылаан, үлэни үөрэҕэр түргэтитэр баһылыыр технологияларыгар үөрэнэллэр. Ол курдук биһиги Тааттатааҕы лицейбитигэр научно-образовательнай центр, маҥнайгы оскуолатыгар «Точка роста» ылланнар үөрэхтээһин хардыыта кэҥээтэ, оҕолорбут үгүс программалары баһылаан республика таһымыгар тахсан үгүс ситиһиилэрдэннилэр. Дальше ыытан иһэҕит. Презентацияны дальше ыытан иһэҕит дуу? Тааттааҕы лицейгэ «Перспектива» научнай-образовательнай центр битиһинэн прорыв айар эйгэ тохсунньу ыйтан оҕолору алта лабораторияларга лицей политехническай метод холбоһук учууталлара буолан үлэтин саҕалаабыта. 2021 үөрэх дьылыгар Хакатон күрэххэ икки командабыт республика күрэҕэр миэстэлэһэн үлэбит түмүгэ көһүннэ. Бу күрэҕи сайыннарарга информатика учууталлара буолбакка, үгүс учуутал сыратын ууран үлэлэспиппит. Ол курдук цифровой худуоһунньуктар, программирование, математика, экономика, общество, технология учууталлара төбөлөрүн холбоон команданы дьарыктаабыппыт. Маны таһынан проектар барыта биһиги аттыбытыгар баар, уруккаттан баар үлэлэри саҥардан, программалаан, дизайннаан оҥоһуллубуттар. Биһиги ытык киһибит Мандар Уус философията, идеята барыта цифровой технологиялары кытта дьүөрэлэһэн, оҕолорбут проектара ураты буолан таҕыстылар. Манна биһигини кытта үллэспит дьоннорбутугар Торгуев Петр Семеновичка, уруутун оҕолор проектарын өйүүр спонсордарбытыгар Винокурова Сардана Николаевнаҕа, Мой бизнес салайааччытыгар Мазуркина Марианна Романовнаҕа, биһигини кытта үллэспит тэрилтэлэрбит салайааччыларыгар, үөрэх управлениетыгар, улуус дьаһалтатыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Бэс ыйыгар республикаҕа, республикаҕа IT-технопарк ыыппыт конкурсугар быйыл кыттан Таатта улууһугар IT-центр арыллар буолла. Бу проекка улууспут дьаһалтата, үөрэхпит салалтата Посельскай Альберт Семенович буолан үлэлэһэн, проект суруйан балтараа мөлүйүөннээх оборудование кэлэн, улууспут үөрэҕин салалтатын дьиэтигэр арыллыаҕа. Манна улууспут олохтоохторо бары кэлэн идеяларын олоххо киллэриигэ, цифровой үөрэхтээһиҥҥэ дьарыктаныахтара, IT-парка үлэһиттэрэ онно сүбэлэһэн, үөрэтэн биэриэхтэрэ, сүбэлээн үөрэтэн биэриэхтэрэ. Үөрэхтээһин сайдыытыгар улахан көмө буолуоҕа диэн эрэнэбит. Бастакы ыытар тэрээһиммит балаҕан ыйын 13 күнүгэр аан дойдутааҕы программист күнүгэр ананан IT-диктант буолуоҕа. Бу тэрээһиҥҥэ элбэх оҕону кытыннаран технопаркалары кытта ыкса үлэлэһэрбитигэр республика экосистематыгар киирэрбитигэр күүс-көмө буолуо этэ. Онон убаастабыллаах оскуолабыт салалтатын салалтата, директордар, завучтар барытын истиигитигэр балаҕан ыйын 13 чыһыытыгар ыытыллар IT-диктаҥҥа кэлбит IT-диктаҥҥа кыттаргытыгар ыҥырабын, ссылкатын барытын ыытыахпыт. Понедельникка оҕолор биир күн устата ссылканан киирэннэр бэйэлэрин программированиеҕа төһө билэллэрин билиилэрин билиэхтэрин Чэ. Махтал Севастьяновна. Дьэ, саҥа кэлбит көстөн көһүннүн. Онон ити өссө итэтиллибиккэ холбоһон IT диктаҥҥа бу алтыс кылаастан саҕалаан 11 кылаас үөрэнээччилэрэ Хас биһиги улуустан бу холобура улууска биэс республикаҕа биэс киин IT парк ылыллыбыт буоллаҕына олортон биирдэстэрэ биһи. Онон биэс сүүстэн итэҕэһэ суох киһини бу 13-кэ биһиги диктаҥҥа кытыннарыахтаахпыт. Онон хас биирдии салайааччы бэйэтэ итиннэ сэмэй кылаатын эмиэ киллэрэн IT паркабыт бастакы акциятыгар активнайдык кыттаргытыгар өссө төгүл ыҥырабыт. Эргэ уонна күндү коллегалар, биһиги тыл этэрин көрдүөххэйиҥ научнай салайааччыбытыттан, кураторбытыттан Изабелла Александровнаттан вообще бүгүҥҥү күннээххэ установочнай дьиҥэ сырд баар буолуохтаах буолуо, ол гынан баран эбиэттэн киэһэ хайдах үлэлиирбитигэр, маннык өссө элбээн кэлэргитигэр баҕаран туран Изабелла Александровнаттан тыл этэрин күтүөх. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Балаҕан үгэскэ кубулуйбут балаҕан ыйдааҕы иитэр-үөрэтэр тэрилтэлэр үлэһиттэрэ. Оттон биһиги бу дьигинэ оттон арыычча кэмэ эбитэ буоллар манна бүгүн толору үөрэхтээһин уонна культура үлэһиттэрин холбоһуктаах сүбэ мунньаҕа диэн тэрээһиммит Бу бүгүн оттон манна үөрэхтээһин өттүттэн сүрүннээн кэлэн олороллор уонна оттон эрэнэбит биһиги культура үлэһиттэрбит үлэһиттэрэ бары ол телефоҥҥа, ол ютубка онон биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиини истиэхтэрэ уонна ырытыахтара диэн эрэнэбит. Оттон былаан быһыытынан биһиги Бу тэрээһиммит үрдээх улахан декада чэрчитинэн ыытыллар. Ол Суорун Омоллоон саха народнай суруйааччыта уонна социалистическай үлэ геройа төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах декада чэрчитинэн бу улахан тэрээһин ыытыллар. Эһиги оттон баҕар бу быыбарга сибээстээн быыбарынан быыбарыныы ыытылынна диэн саныаххыт. Ол гынан баран сүрүн улахан сыала Суорун Омоллоон декадатын чэрчитинэн ыытыллар. Икки улахан тэрээһиннээх бу декада бу холбоһуктаах үлэ уонна иккис тэрээһинэ балаҕан ыйын 14 күнүгэр төрөөбүт күнүгэр Чөркөөххө буолуоҕа. Ол оттон барыта эһиги республиканскай педагогтар Августовскай мунньахтарыттан Ол гынан баран биһиги бэйэбит улууспут уратытын учуоттаан, үлэбит уратытын учуоттаан, бу кластернай үлэ сүнньүнэн итинник холбоһуктаах сүбэ мунньаҕы тэрийиэххэ сөп эбит диэн толкуйдаабыппыт. Дьиҥинэ, табыллара эбитэ буоллар, сыллата бу балаҕан ыйдааҕы мунньах Суорун Омоллоон төрөөбүт күнүгэр балаҕан ыйын 14 күнүгэр олох сыллата бириэмэтин уларыппакка буолара эбитэ буоллар, чахчы бу үөрэхтээһин уонна культура үлэтин үлэтэ холбоһоругар уонна иитии үлэтигэр киһи били ыйдаҥардан көрөрүгэр кэскили оҥорору кэскиллээҕи тэрийэригэр наһаа сөптөөх даата дьигинэ. Онуоха оттон син биир ити буолар билигин бу буола турар балаһыанньалар араас итинник күҥҥэ иһин биир уларытан кэбиһэллэр. Онуттан инникитин эдэр ыччат, бүгүн манна баар эдэр ыччат, ити даатаны эһиги өйдөөҥҥүт, инникитин бу даатаны тутуһаргыт эбитэ буоллар, чахчы иитиигэ чэпчэтиилэри уонна чэпчэкитик иитэргэ үөрэниэхпит этэ. Биһиги иитэбит диэн иитэрбит туһата суох буолар. Иитии былыр-былыргыттан үгэс курдук ханарытан иитиллэр. Ханарытан, эн иитэбин диэн ииппэккин, эн тугу эрэ оҥоро таарыйа иитэҕин. Анаан-минээн иитэбин диэн олорбоккун. Ол иһин барыта ити этэрим курдук ханарытыы тэтимигэр чэрчитинэн оҥоһуллара эбитэ буоллар, бэйэбитигэр даҕаны өйдүүрбүтүгэр чэпчэки буолуон сөп этэ. Онон кыратык сааһылыыр эбит буоллахха, ити республиканскай августовскай мунньах иитиигэ туһаайыллыбыта. Оннуттан иитии үлэтэ киэҥ, араас инструменнар, саҥа инструменнар киирэллэр. Ол киирдэхтэрин аайы ити сороҕор дьон буккуллан хаалар. Быйыл саҥа киирдэ, эһиил эмиэ саҥа киирдэ, онтон эмиэ саҥа киириэ, ол аайы дьэ биһиги барытыгар уларыйа сылдьабыт диэн санаа киириэн сөп. Ол гынан баран таба өйдүөххэ наада. Уларыйыы киирэр инструмеҥҥа эрэ. Иитии бэйэтэ, төрдө, төбөтө хаһан даҕаны уларыйбатаҕа даҕаны уларыйа да суоҕа. Эбэтэр эн сүүрбэһис биир үйэ киһитэ буолан тураҥҥын сүүрбэһис үйэ киһититтэн уратытык иитиллиэхтээхпин диир кыаҕыҥ эмиэ суох. Эбэтэр мин бүгүн 21 үйэтэ буолан киһитэ буолан тураммын, төрөппүт дуол салайааччы да буолан тураммын, бэйэбин иитиниэ суохтаахпын, мин кинилэри иитиэхтээхпин диир кыаҕым эмиэ суох. Мин биир бэйэм бүгүн холобура бу оттон лаппа адьас үлэлиир тэтимнээхтик үлэлиир сааскыттан тахсан иһэр сааска чугаһаан эрэр киһи. буолан тураммын син биир этэбин, мин күннэтэ үөрэнэбин. Күннэтэ үөрэнэбин уонна үгүс өттүн ааҕан үөрэнэбин. Ааҕан, элбэх бу ааспыт үйэ дьонноро суруйбут өйдөрүттэн-санааларыттан ол онтон мин наһаа элбэҕи ылабын. Ол иһин бүгүн биһиги бу мунньахпыт ис хоһооно Суорун Омоллоону кытта сибээстээҕэр сибээстээн оҥоһуллубут оҥоһуллубута диэн этиэххэ наада. Бүгүҥҥү биһиги мунньахпыт ол ааспыт үйэ саҕаланыытыттан биир үйэ олорбут киһи кини саха омук автономията тэриллиэҕиттэн, культурата олохсуйуоҕуттан, үөрэхтээһин тэриллиэҕиттэн Тэбис-тэҥ үлэлэспит киһи 21 үйэ дьонугар тугу тутан кэлэн туттарбытай, тугу эппитэй уонна салгыы тугу гынарбытыгар кини сүбэлиир этэй? Өскөтүн эһиги, Томбукалар, биһи хамнас эрэ туһугар үлэлээбэт буоллахпытына, биһиги хассыҥҥы да толкуйдуур, сарсын биһиги иннибититтэн ким кэлэ маны салгыай диэн толкуйдуур буоллахпытына, биһиги итиннэ син биир болҕомто ууруохтаахпыт дии саныыбын. Онно сурун оҥоллоон тоҕо бэйэтин сайыннаран уонча идэни профессиональнай таһымҥа таһаарбытай диэн ыйытыы турар. Ол ыйытыыны ыйытыыга эппиэттииргэ эһиги бүгүҥҥү киһини иитэр төрүөттэрин булуоххутун сөп. Кини учууталтан саҕалаабыта уонна итэҕэлгэ кэлбитэ. Итэҕэлгэ улахан үрдүк итэҕэл кэс тылын сахалыы тылбаастаабыта. Ити бүтэһик, чэ бүтэһик идэтэ тылбаасчыт быһыытынан кини тахсыбыта. Онуоха дылы кини сүрдээх элбэх ити идэни барытын бэйэтэ бэйэтин эрэ сайыннаран кини онно тахсан кэлбитэ. Кини, кини ханна даҕаны эбии үөрэммитин истибэтэхпит, барыта бэйэтэ бэйэтин сайыннарбыта диэн буолар. Уонна оччотугар буолар бүгүн ити аҥардас суорун омоллоох олоҕо бүгүҥҥү киһиэхэ кэпсээтэххэ, кини бэйэтин иитинэригэр наһаа элбэҕи биэрэр остуоруйа дии саныыбын. Ол иһин биһиэхэ бу декада чэрчитинэн кинини кытта алтыспыт дьоннору кытта көрсүһүүлэр буола тураллар. Ааспыт нэдиэлэ, бу бүтэн эрэр нэдиэлэҕэ биһиэхэ тон алта киһини кытта көрүстүбүт, адьас чопчу бу алтыспыт, уһуйбут дьоннорун кытта. Холобура, ол дьоннор биһиэхэ тобутугар бааллар. Бу Хадаайы дириэктэрэ Владимир Дмитриевич Таппыров адьас суорун омолоон иитэн таһаарбыт оҕото. Күн бүгүн биһиэхэ улахан тэрилтэни салайар. Наһаа элбэҕи кэпсиир кыахтаах. Наһаа элбэҕи бүгүн бүгүн киниттэн эрэнэбит уонна сарсын даҕаны киниттэн күүтэбит. Ону кытта Куорсуннаах Лена Васильевна. Киниэхэ эмиэ уһуйуллубут киһи буолар. Кини идэтин таларыгар сүрдээх элбэҕи сүбэлээбит-амалаабыт киһи буолар. Уонна күн бүгүн кини бу Лена Васильевна хайдах сайдан иһэрин көрөҕүт эмиэ. Хоһоон суруйуутуттан саҕалаан бүгүн республикаҕа адьас үрдүк таһымнаах драматист буолла. Драма. Драмалар сүрдээх дириҥнэр уонна бүгүн бу биһиги улууспут историятыттан саҕалаан республика историятын бүтүннүүтүн сомсон ылан суруйар кыахха тиийэн турар. Ити барыта кини бастакы уһуйааччыларыттан ылбыта диэтэхпитинэ биһиги сыыспаппыт. Кэлэр нэдиэлэҕэ көрсүһүөхпүт биһиги Виталий Гаврильевич Былааһабы кытта, Айас Суорун Омоллооннуун эмиэ элбэхтик алтыспыт киһини кытта. Бу нэдиэлэҕэ ити бастакы көрсүһүү алҕас мин эппэккэ хааллым. Мандар Ууһу кытта көрсүбүппүт. Мандар Уус ураһаны ураһаҕа кэлиитэ, ураһаны тутар баҕатан үөскэппит киһи Суорун Омоллоон буолар. Ураһаҕа болҕомто уурбут уонна адьас бу маннык чыпчаал культурабыт бу сылдьар, онон маннык тутуллуон наада диэн эппит киһи Мандар Ууска Суорун Омоллоон буолар. Ол иһин биити Суорун Омоллоону алтыспыт дьоннортон бастакынан Мандар Уустун көрсүспүппүт. Онтон дьэ бу кэлэр нэдиэлэҕэ биһи көрсүһүөхпүт ити Виталий Гаврильевич Былааһаптыын. Виталий Гаврильевич Былааһап бу культура дьиэтигэр үлэлии сылдьан наһаа улахан концепцияны оҥорбута. Бу культура сайдыытыгар ол буоллаҕына эмиэ суорун омоллоон кытта алтыһыттан тахсыбыта диэтэхпинэ сыыспаппын. Тоҕо диэтэххинэ суорун омоллоон бу үөрэх букубаары айыыттан саҕалаан кини культураҕа. либреттаны сахалыы либреттаны операны суруйбут, операларга либретто суруйбут киһи буолар. Ити бэйэтэ түөрт либретто суруйда, либреттист дэнэр. Идэни профессиональнай таһымҥа. Ол аата биһиги сүүрбэһис үйэҕэ саҕа культурабыт, саха омук культуратын саҕалаабыт дьоннорбутуттан кини тутан, онно тэҥҥэ саҕалаһан баран, Үйэ бүтүүтүгэр 21-ис үйэни саҕалааччыларга кини ол саҕаламмыты профессиональнай таһымҥа адьас күүскэ таһаарбыт киһи буолар. Соҕотох киһи уонна оннук профессиональнай таһымҥа таһаарбыт. Биһиги бүгүҥҥү дьоннор толкуйдуохтаахпыт. Бүгүн биһиги иитэр дьоммут бу суоруна моллоон саҕалаабытын хайдах гынан кинилэр салгыахтарын сөбүй диэн. Бүгүн хомойуох иһин диэхпин дуу, үөрүөх иһин диэхпин дуу, Бу суорун омоллоон республика культуратын таһаарбыт таһымытыттан республика сыҕарыйбакка турар. Ол ата биһиги бүгүҥҥү дьоннор толкуйдуох тустаахпыт. Иитэр дьоммут ол ону өссө ханнык таһымҥа таһаараннар дьэ кинилэр ханнык инструмены туһананнар таһаараннар салгыы сайыннарыахтарын сөбүй диэн. Уонна омуктарын хайдах даҕаны умнубакка туран омугу сайыннарыахтарын сөбүй диэн толкуйдуохтаахпыт. Дити бүгүн биһиги бары үөрэхтээһин уонна культура дьонун бииргэ толкуйдуур толкуйбут ол. Биһиги хайдах даҕаны тус-туһунан арахсан ону ситиһэр кыахпыт суох. Биһиги түмүстэхпитинэ эрэ ону ылар, биэрэр кыахтаахпыт. Биһиги бүгүн математика, нуучча тыллара диэн тус-туһунан үлэлии олорор буоллахпытына, эбэтэр культура үлэһиттэрэ уонна үөрэхтээһиннэр туспа үлэлиир буоллахпытына, биһи ону кыайар кыахпыт суох. Бүгүн биһиги ону ба тоҕо кыайар кыахпыт суоҕуй? Тоҕо диэтэххинэ, эппиэт биэриэххитин сөп буолуо. Тоҕо? Биһи бары ити балыыһа тиис бырааһа, харах бырааһа, кулгаах бырааһа диэн арахсан хаалан баран, сатаан холбоон көрбөппүт, оннук таһымҥа кэлэн хааллыбыт. Ол иһин биһи бүгүн бары түмүстэхпитинэ эрэ тэҥҥэ биир механизмы оҥорор кыахтаахпыт. Бу математика бу нуучча тыла биһиэхэ тугу оҥороруй? Биһиэхэ бу иитии кинилэргэ ханан кэлэн киирэрий диэни ону өйдөөтөхпүтүнэ дии саныыбын. Дьэ ол иһин мин иитии диэни бу билигин ити эппит дьоннорго кинилэр этиилэрин кэҥэтэммин сэттэ тык букубанан иитии диэни маннык быһаарыахпын баҕарабын. Өссө биири этиэхпин баҕарабын, холобура туох эчэ сэттэ тыт. Бастатан туран төрүт дьарык. Төрүт дьарык. Биһиги омук быһыытынан эстэр кутталлаахпыт. Өскөтүн төрүт дьарык эһиннэҕинэ. Бу культурабыт, тылбыт өспүт барыта итинтэн тахар. Бастакытын. Бу төрүт дьарык Бүгүн биһиэхэ адьас ырылыччы көстөр, холобура, ханнык нэһилиэккэ күүскэ сайдан иһэрий уонна ол нэһилиэк бүгүн тугу таһааран иһэрий диэн көрөбүт. Бу бүгүн биһиэхэ сүөһү саамай элбэх Туора Күөлгэ. Туора Күөлгэ ыаллара бары тирэхтээхтик олороллор диэтэхпинэ мин сыстарбаппын. Үп-харчы кинилэр онон оҥоро олороллор. Бу төрүт дьарыктарынан. Ити адьас улахан биһиги тирэхпит. Иккис тирэхтээх буолуу диэн. Бу кут-сүр олохтонуута. Кут-сүр олохтонуута, уйаланыыта. Бу дьиэ кэргэн толору буолуута. Бу ийэ аҕа тапталын оҕо биллэҕинэ эрэ чахчы кини толору дьоллоох киһи буоларын биһиги бүгүн ону өйдүөхтээхпит. Хомойуох иһин, биһиэхэ сыллата соҕотох ийэ уонна соҕотох аҕа ахсаана эбиллэ турар. Ити биһиэхэ ыарахаттары үөскэтэн иһэр. Ыарахаттары үөскэтэн иһэр. Ол барыта бэрээдэкпитигэр тиийэн охсулла турар. Ол онно көстөр барыта. Тирэхтээх буолуу диэн иккис тыт. Үһүс тыт. Түмсүүлээх буолуу. Бу төрдүнэн, ууһунан түмсүү, идэнэн түмсүү, Интэриэһинэн түмсүү бу барыта биир тэтимҥэ киирии буолар. Ити үһүс тыл. Төрдүс тыл тыын, сахалыы тыын. Биһи омук быһыытынан биир тыыннаахпыт, биир тыыннаныахтаахпыт. Бу биһиги ис кыахпытын арыйарбытыгар. Бу барыта культура нөҥүө бэриллэр тыын. Ол иһин биһиги бүгүн үөрэхтээһин дьоно культураны кытта биир тыыҥҥа киирэ сатыырбыт туга манна сытар. Бу төрдүс Бу мин тыынар салгыным эрэ курдук буолбатах доҕоттор. Бу олох эһиги ис кыаххыт, ис туруккут буолар. Төрдүс тыын, тыын, сахалыы тыын. Бэһис тыл. Тыл диэн бу идэлээх буолуу. Бу биһи бүгүн маны Тыараһа нэһилиэгэр көрөбүт. Тыараһа нэһилиэгэ маны наһаа үчүгэйдик тутта. Кинилэр 30 сыл устата олоҥхону адьас күүскэ тутан кэлбиттэрэ уонна интэриэһинэйэ диэн мин маны иккис тугун бэлиэтиибин ити бииргэ үлэлээн олох түөлбэ оскуола бииргэ үлэлээбиттэрэ итини туппуттара инньэ гынан бүгүн манна этиэххит улуус иһигэр түөрт дириэктэр оскуола дириэктэрэ тыарааттан тахсыбыт дириэктэр.